ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa kelli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bũn-naandsã naanda, sẽn yaa bũn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam fasẽngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ned nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogr poore d maanda kaset n tabende ned sũyã la d zɩlma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n telg ka be la Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n taad ka be na pa tar paga, pa tar biiga, a pa tar noor sẽn taaga, a pa tar yees n taage. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yemma, a leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. D kot Wẽnnaam tɩ na pʋʋsa n telga a ne yaa zak rãmb la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pʋg ne manegde hal n na n tʋg n tõke dĩinã rodb daare. D lee wã fãa gɩ loogd poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem, kot telgde la yolsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna telgr la a yolsdo la Wẽnna maaned fãa gilla barka. Relle woto ne yaa Wẽnnaam segl sõngo soab nin sẽn lomse kõd rũndã zaabda woto sẽn yaa arab daare sẽn zemsde ne jumada sani a rahmanaase nabiyaamã hijra yʋʋm 394 sẽn zemsd ne desãmbra rasem 24 yʋʋm 324 yʋʋmde. El yaa woto ne daar zaabre la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo tɩ d sega taaba kʋdgo tẽngã pʋga, tɩ seg taaba me yaa d sẽn milm n segd taaba yʋʋm fãa gilli tɩ yaa seminɛɛre la sabab ning sẽn ke lislaambã fãa yɩ weems toor-toore tɩ d wa seg taab kaane n na n maan taab pʋ-peelem ne Wẽnnaam dĩinã la d taas taaba Wẽnnaam dĩinã la d sagd taab ne sẽn yaa malgd buudã fãa gilli la d yedg taaba ne sẽn kɩs buudã fãa gilli, tɩ wotone yaa zũ-noogo la leb n yaa Wẽnnaam segl sõngo ne ned wa ned fãa gilli. Wẽnd sẽn lom sor n kõ tɩ me sed paam zẽka naoore n na n wa lagem tʋʋm kãngã tɩ d bõosd Wẽnnaam rasem-dãmb ninsã d sẽn na n zĩnd kaane wã bɩ Wẽnnaam maan t'a yɩ bark rasem-dãmba. Wẽnna kɩt t'a yɩ kaset ne do Wẽnnaam nengã alkiyaoom daare. Bãng nina me d sẽn na n paam ka wã, d kota Wẽnnaam t'a yɩlgdmã yã ne la d kot Wẽnnaam t'a yɩ bark n kõdo dũni ka la le dẽ bark n kõdo Wẽnnaam nengã alkiyaoom daare. Relle nan-nanda ne tõnd me kẽd sõsgã pʋga d na n dɩka d pʋʋsem n taase neb ninsã fãa gilli sẽn yab sababo arzɛk waɩngẽ, yam tagsg waɩngẽ, yĩng pãng waɩngẽ, tɩ tʋʋm kãngã na n yõgelg wotone tɩ d paam taaba. Wẽnna yaoob rãmbã tɩ seke la Wẽnna paas b segl sõngo la Wẽnna kell n paas b gamb taaba tɩ yaa wʋm taaba tʋʋm la wotone la nebã fãa sẽn naag taaba n tʋmne tɩ ned baa yẽ tãa pa yĩngsda a toon ye, bala yaa Wẽnnaam tʋʋmde. D Wẽnnaam tʋʋm me. A pa tar taoore, a pa tar poorẽ. Sẽn be a poorẽ wã sã n malga a niyã, a ne sẽn be a taoodã fãa yaa yembd Wẽnnaam nengẽ. D le kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo la d pʋʋs lislaambã fãa gilli sẽn weems toor toore tɩ d seg taab ka zaabra woto wã. Wẽnna zĩnigd fãa gilla laafɩ, Wẽnna yikd laafɩ. Relle yaa wa ye sẽn wʋme wom zug nina b sẽn kõdo tɩ d na sõs ne taaba zaabd woto wã, assalafiyatu manhajan wa da'wa. A relle gom zuga la woto, assalafiya yaa rãng taood dãmba b na kẽndre la b dĩinã taasgo na kẽndre la b yetɩ tõnd sõs ne taaba Wẽnnaam sõngda loogd poore. Rel tɩ yaa gom-biisã tãabo, assalafiya manhaj da'wa, t'a d na n dang n sɩngẽ ne assalafiya alma'na allugawi. Sẽn yetɩ assalafiya arab yiib na zɩlem pʋga, a maana ra tẽn tɩ bõe? Relle lisan al araba soaba Ibn Manzur yẽ wilgame tɩ b sã n yeele assalafu, assalif, assalafa jama'atun mutaqaddimun, tɩ yaa zãma sẽn paam n dãng taoore. D sã n leb n gese غريب الحديث pʋga, النهاية في غريب الحديث لأبي السادات ابن الأثير، yẽ wilgame وقيل سلف الإنسان من تقدم بالموت من آبائه وذوي قرابته، ولذلك سمي الصدر الأول السلف الصالح. Tɩ b sã n yeele ãdem-biig fãa rãng taoor soaba yaa ned nina sẽn dãnga foo kaalem, yaa ned nina sẽn dãnga foo kaalem sẽn yi wala saam dãmba la f rog pẽtba sẽn bee Wẽnnaam nengẽ wã, bãmba la fo me rãng taoor dãmbã, bãmba la b boond tɩ salaf. Sẽn dãnga fo kaalem yẽnda la fo salafe n wa n kemsã tɩ b pʋde zãma rẽeng nina sẽn zĩndi lislaamda sɩngrẽ wã tɩ asalafu saleh, b de bãmba n dãng tõndo lislaamda pʋga n bee Wẽnnaam neng n dũnda dũnda. Rel bãmb n yaa tõnd rãng taoor dãmba. Leb n yaa woto, d sã n leb n gese kitab al ansab li Abdulkarim Assam'ani, yẽ wilgame السلفي بفتح السين واللام وآخرها الفاء نسبة إلى السلف الصالح وانتحال مذهبهم. Relle b sã n yeele asalafi, gom kãngã yaa sẽn tõkde ne neb ninsã sẽn dãnga b tõnd taoora la bãmba dĩinã na kẽnede rɩkde la boond tɩ asalafiya. Relle b sã n wa yeele fulanun salafi, wilgame yaa ned sẽn dɩke sẽene wala rãng taoor dãmba na kẽnede loɛɛg waɩngẽ, tʋʋma waɩngẽ la b boond tɩ asalafi. Relle wotone fãa gilli yaa maana sẽn yaa arabiimda zɩlemda sẽn wilg la woto. La d sã n wa mosã alma'na alistilahi wa bãngdbã sẽn kõ vẽenem mosã, d na n yẽeme tɩ alimam Safarini yẽ wilgame almuradu bimazhabi salaf الصالح, sẽn ne tʋlsem ne salaf saliha na kẽndre, salaf saliha na kẽndre la tɩ hum sahabatul kiram, tɩ bãmba yaa sahab wagla wa n yaa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sahabsa wa ayan attabi'in la tabi'in ba bãngd bɛd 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 ninsã sẽn welge wa a'immati alhuda. La limamsɩ sẽn yaa kãnegdba sẽn zĩndi tɩ looge hal lislaangã sɩngda wakato mimman shuhida lahu bil imama n yɩ neb ninsã b sẽn kõ kaset nebã tɩ b sɩd yaa imam bɛd bɛd bɛda Wẽnnaam dĩinã pʋga wa urifa sha'nuhu fi ddin la b leb n bãnga soaba yɛle Wẽnnaam dĩinã pʋga la yalsg zĩiga Wẽnnaam dĩinã pʋga wa talaqa nnasu kalamahum tɩ nebã me leb n deeg b goama khalafan an salafin yaoolem dãmba nengẽ sẽn deeg n yɩ rẽelem dãmba nengẽ duna man rumiya bi bid'atin la zĩnga sẽn pa neb ninsã b sẽn loba a soaba ne wala bid'a tʋʋm ye del b sẽn lobga soaba ne bid'a tʋʋmde yẽ pa kẽer salaf salihã pʋgẽ ye ولم وما شهر بلقب غير مرضي la leb n pa paam wala piuubu ne wala yoore wala sonre yadg sẽn ka pʋgẽ wala bilgri alkhawarij alrafida alqadariya almurji'a almu'tazila bãmba fãa yelli pa kẽ salaf salihã pʋgẽ del b sẽn gom salafa yaa neb ninsã b sẽn kõ kaset neb rãmba loɛɛg manegame yaa bãmba dãmba la boonde tɩ asalafu assalih del wotone yaa imam safarini yẽ kõ vẽenem wotone ne salafa n maan ye yaa woto me yaasa d sã n leb n gese اللجنة الدائمة بالمملكة العربية السعودية b soka bãng bɛd ninsã sẽn be be wala Sheikh Ben Baz rãmba Abdulrazak Afifi rãmba la zĩig sẽn pa bãmba sẽn yaa moen bɛd-bɛda b sok b lame yaa ma hiya salafiya wa ma ra'yukum fiha salafiya wa yaa bõe yãmb tagsgã pʋgẽ me yaa bõe relle b kõ lekre السلفية نسبة إلى السلف الصالح وهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأئمة الهدى. تبسيتي السلفية يا سنتون كدي ني سلف صالحة بامي يا وين النبي صلى الله عليه وسلم صحاب سا للإمام نساء سيا كان غدبا من القرون الثلاثة الأولى يسيقل دم تاب نساء هنلوغي وشهد لهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالخيرية. تودنا النبي صلى الله عليه وسلم لكون كاسيتو نبا ني أبي زما هني ني ني قيغا توا حديث بوين إمام أحمد بن حنبل مسند بوغا خير الناس قرني ثم الذي يلونهم ثم الذي يلونهم ثم الذين يلونهم. يا بام رم لبوندي السلف الصالح تيت نبي عملوا قولني يوم كوبستان بامبا لا السلف الصالح اللي بامبا لا تندي ران تاو دام موديلي واندا لا السلفية موديلي زما كان موسى ارسم بام بامبان هي بامبا تيا وين النبي صلى الله عليه وسلم صحابة لا تابعون با هي صحابة كرم بيسي لا أتباع التابعين هي تابعي التابعين مكادم بيسي بو دل بام مرم موسى أو نكين دي وين دينا تاسو وين يا وان وان تو ولل وها يتلت الكوفين موسى نفسهم بوندي تي المنهج ودل منهج ما هي بوين بانغ دبا كوفين سيت المنهج هو الطريق الذي يسلكه المرء في دعوة الناس إلى الله عز وجل. وسيت منهج يسودي أدم بي سندك دي أمبون ولا أدم بيسا بنانسا نديك دي وين نام نينغ يا بون توانا يا بون دي تي المنهج يام بايندي بون دي يا وتو نمياسا سومبا مي تي دبانغي تي المنهج المنهج والعقيدة متلازمان رتي تي نكنرا أني لويغا أبيب فا تابا تابا أبيب يم بابهدا يم كو يم كبهدا يم مدي. Yaa wala Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala a sẽn yeele Sharh Sunna wã pʋga: i'lam anna al-islam huwa sunna wa anna sunnata hiya al-islam. Bãng tɩ lislaangã yaa yẽnda la sunna, sunna me yaa yẽnda la lislaangã. Wa bãmb b yiibã sẽn pa tõe n welg taaba, aqida wal manhaj bãmb me pa tõe n welg taabe. Tɩ loɛɛga a nina kẽndde, b pa sõmb n maan wãna, b pa sõmbe n welge sẽnd wala a taabe. Wã n kẽ mosã tɩ b sã n wa tʋg n yãnde welgde b yiibã ne taaba, yãmb mikdame tɩ yen wã laafɩ ka a pʋgẽ ye. Gom-kãngã d sẽn yet woto wã yaa bũmb d rat n na n nek nebã kɔ bad wakat sãnda yãmb wat n wʋmame ned sẽn me yeele: ana salafiyul aqida, salafiyul aqida, mam loɛɛga yaa rãng tao dãmba loɛɛga, n ya wala sahabsa la tabi'umba wal manhaju wa ikhwaniyu al manhaj. La amma na kẽndrã mosã wa dĩinã taasg wɛɛngẽ yaa ikhwanul muslimuna na kẽndde la mam tare taasg wɛɛngẽ. Bon, yã wã yaa bõe? Galat, yaa tudgre, a yaa tudgrã yaa zɩbg mosã bade yɛla yiibã pa tõe n welg taabe. Fo sã n yaa salaf saliha le fo tik yã, fo loɛɛga yaa bãmba loɛɛga na kẽnd nina pʋsẽ na n dɩk n taas Wẽnnaam dĩinã me segdame tɩ yɩ bãmba na kẽnd nina b sẽn dɩk n taas Wẽnnaam dĩinã la fo sõmb n moke n taas Wẽnnaam dĩinã la ka fo sõmb n tʋg n moke n ne kẽndrã nenga toon tɩ loɛɛga yaool n yaa nenga toon ye. Yãmb pa yẽnde wã n kɩ mosã tõnd sã n na n ges bilgdi alkhawarij lamma ikhtalla manhajuhum. Khawarija yaa b na kẽndrã sẽn wa n toeemã kɔa, b na kẽndrã sẽn sãama yaa bõe la b wa ne? B wa ne zu-deese Wẽnnaam dĩinã pʋga. Bõe yĩnga? Kafaru ashab alkabair, b kɩflame neb ninsã sẽn tʋmd b zũnub bɛd-bɛda kɔa. Lilmurtakibi alkabira hakamu alayhi bilkufri fi dunya. Ned sẽn tʋm zũnub bɛd-bɛda, b bʋla a soab zug ne kɩflem dũni kaanẽ kɔa n maan wãna wa ahallu damahu wa mala, la b kɩta zɩɩm wɩdgde yaa halale, a arzɛk rɩɩbo yaa halale. Mu'tazila wa me bãmb me na kẽndrã sẽn wa n sãama murtakib alkabira, bãmba nengẽ manzilatun bayna almanzilatayn, yaa zagsã yɩ pʋgẽ la a be ya b pa kõta liimaango, b leb n pa sɩfda ne kɩflem ye. La a sã n kɩ alhaal kãng pʋga, khalidan mukhalladan fi nnar, a na n tʋg n duuma jahannama bugum pʋga. Mu'tazila wa وافقوا الخوارج في حكم الآخرة، b tʋg n fõgelga ne khawarija sẽn wala bʋʋd pʋgẽ laasra kɔa, a yaa bugum biiga, la b yaool n yõsg ne khawarija bʋʋda kõoma dũni kaane. Bala khawarija nengẽ dũni ka a yaa kepre bãmba nengẽ, la mu'tazila wa nengẽ bãmba nengẽ huwa bayna manzilatayn, a bee zagsã yiibu tẽngã soka, zagsã yiib tẽngã soka, a pa mumina, a leb n pa bõe, a leb n pa kepre. La a sã n kɩ alhaal kãng pʋga, a yɩtda yɛne, a yɩtd bugum biiga. Almurji'a bãmb me na kẽndrã sẽn wa n sãama, yãmb mikdame tɩ bãmb me nengẽ b maana wãna, bãmb me yeelame tɩ tʋʋma wã pa kẽed limaang pʋgẽ ye. Tʋʋma wa pʋʋsgɔ, nu-loeere, zaka, yɩɩmdo, a pa tar tõk ne limaang ye. Ned sã n yetɩ la ilaha illallah muhammadun rasulullah, a sã n data a tõe n yũunaam, a sã n data a tõe n yoome, a sã n data a sẽn dat fãa gilli a tõe n tʋmame. La yadurru maa al-imani ma'siya, tɩ ba de pa namsde lagem limaangã wẽn-kɩɩsg ye n pa yẽnde tɩ wã soaba me leb n yaa zu-leese la pak yã. Bala pakame tɩ b wʋlaata menga sẽn tʋlg n tʋg n gom tɩ tʋg n loog noorã ne bãmba nengã. Firaun meng yaa bõe? A yaa mumina, a pa yẽnde. Wãnda fãa yaa bõe? Yaa manhaja sẽn sãama. Manhaja wilgame tɩ taasga so ned bãmb sẽn na n taas dĩinã masã, b yõsga ne allama taasgo, nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsa taasgo sã n pa dɩ neb bedame n da yaa loees rãmba, loees sẽn malge yaa sahabsã loeese. La manhaja sẽn wa n sãama mosã, a sãama bõe? Loɛɛgame sãamame wa, loɛɛgame sãamame. Yɛla a yiibã maanda wãna, yɛla a yiibã segdame n tar tõkde ne taaba. إذن فالعقيدة والمنهج، فالمنهج الصحيح. La yukhalifu al aqida na kẽnd ned sẽn manege, a pa yõsgd ne sẽn wala loeegme yaasa sẽn maan wãna sẽn maneg ye. Rẽ n kemsã tɩ tõnd tara tʋlsem ne yɛla tãabo manhaja zugu. A pipi al ilmu bihi, a yiib n soaba assuluku lahu, a tãab n soaba assabatu alayh. Yel bãmba b tãaba la tõnd baoode manhaja zugu. A pipi yaa tõnd menga tall bãngde ne bad ne bʋsg rũndã n be be n dat manhaja dat ne yetɩ b rata rãng tao dãmba na kẽnede dĩinã pʋgẽ, dĩinã taasg waoongẽ, a loeeg waoongẽ, a na kẽnd waoongẽ la bãngd ka be ne be. Bãngdã sẽn ka be nebã mosã n kɩt tɩ wakat sãnda tɩ sãnda faooda yaade, sãnda faooda yaade n tog n dɩk loeese sẽn yaa mubtadi a wa loeese n dɩkda n tõkd ne sahabsa neb sãnda tog n moke neb sẽn yẽbge b bɩda rãmba la b na kẽnede wa dĩinã taasg waoongẽ n dɩkde n wat n dellde salaf saliha tɩ yaool n mikame tɩ ne kẽnda bãmba yõsgda ne rãng tao dãmbã menga sẽn da rɩk n taas Wẽnnaam dĩinã. D sã n dɩk wala bilgd kɔa, bilgd la d na n dɩke wala y rũndã rũndã yãmb togd n yãame tɩ wakat sãnda nebã sãnda rat n na n taas Wẽnnaam dĩinã ne wala bõe tɛɛtre, tɛɛtr la b maan mos-mosã wala karen-doog sã n na n base. Yãmb togd n mikame tɩ kambã maanda tɛɛtre tɩ yaa wala dĩin, yaa message b sẽn dat n na n taas saam-dãmbã kɔ wala a koamba yiibu yã wã b kẽesa la madrasa, yã wã b kẽesa la lekol tɩ b lagm n kõ bũmb. B sã n maan n sa yãmb neeme tɩ yaa lɛtr la b sẽn kõ yãmba, yaa dĩin bũmb la b sẽn yẽk yãmba la pa wa a zu la b yeele. B pa yetɩ Wẽnd n yeele, pa yetɩ nabiyaam n yeele. Neb ninsã sẽn wa neb ne kẽn-kãngã wa yeelame yaa nebã rũndã rũndã pa leb n tar sẽk n tõe n zĩndi lɛɛrã yembre, lɛɛrã yiibu n kelge Wẽnd n yeele, Wẽnnaam nabiyaam n yeele yaa toogo la sã n yaa tɛɛtrɛ b tõe n kelgame. Bon, nebã taab le waa ne ne kẽnded sẽn yaa dĩinã taasgo la yaa film, filmã gill b sẽn na n dɩk n maana fãa gilli yaa bũmb la b rat n na n taase, bũmb la b rat tɩ kẽneba zutẽ na kẽng bãmba fãa yaa na kẽnda neb sẽn dɩk tɩ yaa wa da'awa wa yãmb sã n ges film dãmb n be be wala Hamza yaa film wa la yaa bũmb la b rat n na n taas yãmb wa. Fo sã n gesa sɩngd n tɩ tãagã baasg yaa bũmb la b sẽn bas fo zugẽ wã kɔ la wa sõor wʋsgo mikdame tɩ b sẽn kõ fo bãng nina pa bãngd sẽn malg ye. Bala neb ninsã sẽn tʋm b tʋʋmdã yaa zɩtb wa b sãnda meng yaa wẽn-kɩɩsdba, sãnda meng kõm pa lislaam wa yaool n wom lislaamda goam wa. Bõ ne kẽn bãmba fãa yaa ne kẽnd paala wa. Est ce que sahabsã taasa Wẽnnaam dĩinã ne kẽn-kãngã la pa ne kẽn-kãngã la b rɩk n taas wa? Nabiyaamã taasa dĩinã ne kẽn-kãngã la a pa taas ne kẽn-kãngã wa. Rẽnd a pa tõe n yɩ ne kẽnded sẽn yaa daawa ne kẽndede rũndã ye. Fo rɩk y mosã minimã sẽn wat n kabe ne soda menga yaa toogo n yaa wa ned sẽn dat tẽngã la pa mi sor nina sẽn na n dɩk n kẽng ye. Bon, yã wã soaba na n namsa wʋsg wa yãmb pa yãnde. Bon, a yiib n soab mosã kẽnda pʋgẽ me yaasa sã n bãng sorame yaasa fo kos Wẽnnaam mosã n kẽna zugu wa asuluku lahu fo menga kẽna a zugẽ kɔ bad yaa nebã n be be tɩ b bãnga sora, neb n be be tɩ bãmb menga bãnga sora kɔ t'a tɩ sahabsã loeesa b bãngame, sahabsã ne kẽndre b bãngame la yõor yam leo pa basa be, yõorã yam leo pa basba tɩ b na n dɩk sora ye tɩ b maan wãna tɩ b ningd sora poussière. Yãmb pa yẽnde tɩ yãmb yaool n miime tɩ neda meng pa zɩt ye, a pa zɩt ne sora ye la bõe kɩ t'a pa tũude yõor yam leoogo dũni daabo koko maasem n wãnda fãa tõe n yɩ sabab n gɩdg ãdem-biiga ne sɩda sora rɩkd kɔ. Yãmb pa yẽnde. Bon, leb n yaa woto me yaasa sora rɩkdame yaasa b sã n dɩk sora me yaasa fo le tara tʋlsem ne yella to wa asabato aley yaa fo kos Wẽnnaam mosã n tabend sora zugu hal n tʋg n tãag pʋme vɩɩmã yaoodem kɔ. Bala neb n dɩk sora yaa n pa ta wa, neb n dɩk sora yaa n pa ta ye, b sɩnga ne sora yaa wakat bʋgɔ n yi beoogo n tʋg n ta zaabde tɩ bʋdgame n bas sora kɔ, b bʋdgame n bas sora yẽle ned sẽn sɩnge dĩnã ne n neede t'a vɩɩmã baasg wakat mosã t'a kẽ sobsg mosã la leb la kẽ moogo. Yãmb pa yẽnde nine soab mosã sora pa bãng pĩnd ye la wa n bãnga la yaoolem wakato tɩ Wẽnnaam maana segl sõngo a zugu t'a kell n baasa zugẽ kɔ. Yãmb pa yẽnde rẽnd manhaja n yẽnda la wotone kɔ. Bon, rẽ n kẽ mosã tɩ ãdem-biig fãa segdame n nidg pãnga n bãnge n sẽnd wala sora menga. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn dɩk sol la nina la a sahabsa sẽn dɩk sol la nina. N tʋm dĩinã la b taas dĩinã la b bool n tog Wẽnnaam dĩinã. Lislaam sõmbame n tar vẽenem ne yel-bãmba wa kɔ yãmb pa yende mo. Rẽ led sẽn na n tʋg n paas mosã, sã n paam bãngda yaa, n bãng soda yaa, n bãng b ne kẽndda yaa, n bãng b loeesa yaa, n bãng b zogda yaa, bõe n na n pʋglg mosã? A da'wa lebga yik n bool mosã n kẽ ne ye n kẽ sore zug mosã, lebga fo yik mosã n sẽb sok mosã n boole Wẽnnaam bõn-yãansa n togs yẽ ne wala sor nin sẽn yaa tẽeg tedg sora la sor nin sẽn manega fo segdame n boole bõn-naandsã fãa gilli n tees sẽn ne wala so-kãnga wa n kɩ mosã tɩ da'wa wa mosã yẽ me yaa yelle sẽn yaa tãab n soab mosã tɩ bãngdbã wilg mosã sẽn yẽ ne wala Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam zãma wã ummatun islamiyatun, yaa zãma sẽn yaa lislaamdo zãma n leb n yaa zãma khayru ummatin, zãma sẽn yɩɩd neere ukhrijat linnas, b sẽn yiisi nebã yĩnga, b sẽn yiisi nebã yĩnga bɩ shart la shart n be be. Yãmb yaa zãma sẽn yɩɩd neera, shart n be be. Shart kãng yaa bõe? Alqiyamu biwajibi al-amr bilma'ruf wa nahy anil munkar. Ya yãmb sẽn na n yik n yalse ne wajiba sẽn yaa sagd ne malgde la gɩd n yis n kɩse. Yãmb sã n wa bas tʋʋm kãngã, yãmb neermã loogame la bas yãmba. Yãmb sagd ne malgde la yãmb gɩdg ne sẽn kɩse, yã wa n yaa shart tɩ yãmb yaool n yɩ zãma sẽn yɩɩd neere b sẽn yiisi nebã yĩnga limaangã loogr poore, wẽn yem mogã loogr poore. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. A yiib n soab mosã la bog mosã ad-da'watu ila Allah jalla wa ala, boole n kẽng Wẽnnaam nengẽ, boole n kẽngẽ Wẽnnaam nengẽ. Yã me yaa bõe? Min a'zami maham hadhihi l-umma, zulay sẽn tʋg n yɩɩd zɩslem zãma kãngã zugu, ay nabiyaamã zãma wã zugu, yaa bʋgɔ? Yaa bool n taas Wẽnnaam nengẽ wã. Wa ashrafu a'maliha, b tʋʋm sẽn tʋg n yɩɩd ziiri la b tʋʋm sẽn tʋg n yɩɩd yɩdlem yaa Wẽnnaam dĩinã taasgo. Rẽnd Wẽnnaam dĩinã taasg me a pa welgba tɩ yaa ne bãngdbã bal wa aye. Fo yaa ka kaooda, fo yaa fogsa neere, fo yaa karen-saamba, fo yaa kasma, fo yaa bilfu, Wẽnnaam dĩinã taasga yaa a zao ned kãn fãa gill zugu sẽn yaa lislaam la taasgã mosã ned fãa taasdame ne bũmb nina Wẽnnaam me sẽn yols n kõ. Fo sã n yaa bãngda tɩ Wẽnnaam yolsa bãngda n kõ fo, rɩk bãngda n taase. Fo sã n yaada kãagde, Wẽnd yolsa fo arzɛka, rɩk arzɛka n taas Wẽnnaam dĩinã. Fo yaa nin-naaba, rɩk f naamã pãnga n taas Wẽnnaam dĩinã. Fo yaa ka kaooda, rɩk f kooba paango n sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ kẽng taoore. Ned fãa sõngda dĩinã ne bũmb nina Wẽnnaam sẽn yols n kõ. Bad yã wã la tʋʋmde sẽn tar ziidi dũni poor zug ka ãdem-biis sẽn tõe n tʋm n paam ziidi la paam waoode la a paam zɩsgde ya da'wa wa n pa yende. Wẽnnaam yeel Qur'an pʋgẽ tɩ wãna: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Koay ka be tẽn-gãngã poor zug ka sẽn yɩɩd neere la yɩɩd zɩslem n yɩɩd ned sẽn na n bool ãdem-biisã n tog Wẽnnaam nengẽ. Yã wa n tʋg n yɩɩd yɩllem, yã wa n tʋg n yɩɩd bõe ziidi, yã wa n tʋg n yɩɩd bellem n pa yãnde. Rẽnd sẽn na n leb n tʋg n paas tɩ yaa tãabã soaba gayat da'wa dĩinã mengã taasga yaa a tʋlsmã yaa bõe wa da'wa woto sẽn maanda yaa tʋlsem ninsã sẽn be a pʋgẽ yaa bõe? Yaa yɛla naase. Yɛla naasã a rẽenem yaa bõe? A rẽenem yaa al'amalu ala ila'i kalimati llahi jalla wa ala fi l-ard, yaa tõnd tʋm zẽk Wẽnnaam koɛɛg tẽn-gãngã poor zug kaane, zẽk Wẽnnaam koɛɛga tẽn-gãngã poor zug kaane. Yã wala pipi. A yiib n soaba yaa bʋgɔ? Ada al amana, bobl taasgo, bobolle taasgo b lislaangã yaa bobolle Wẽnnaam sẽn dɩk n bobl tõndo wa wakat kãngã. Yaa tõnd wakat la woto, yaa tõnd me wakat la woto. Wẽnnaam dɩka dĩinã n bobl tõndo, tõnd me sõmb n taasa la ba neb n zãa n dɩk n taas tõnd wa. Bãmb dãmbã sã n da yẽ n zãmb dãmba puligsd dãmba dĩinã ra pa tar tõnd tõnd rel. Tõnd me sõmbame n yɩ basam yam dãmba n taas yẽl bʋgo amanatu ada al amana at tabligh wal bayan. Rɩk dĩinã n taase la kõ vẽenem Wẽnnaam dĩinã zugu. Yã wã yaa tʋlsem da'awa pʋgẽ sẽn na n paas tɩ yaa tãabã soab wãsã السعي لإخراج الناس من جور الأديان. Yaa tõnd yik n kẽne nidg pãng kẽnde n tõog n fãag nebã kɔa n yɩ sẽn wala dĩin dãmba taaba sẽn yaa wẽgd dĩin dãmba, wẽgdo dĩin dãmba, ila adli al-islam, n tog lislaangã sẽn yaa tẽeg tedg dĩinã kɔa, n tog lislaangã sẽn yaa tẽeg tedga dĩinã n pa yende sẽn na n tog n paas mosã tɩ yaa wãna n na n tog n paase tɩ yaa naas n soab mosã التمكين لدين الله جل وعلا. Yaa tõnd tõog mosã tɩ Wẽnnaam wãna afwan n na n paas naas n soaba إقامة الحجة على المخالفين والضالين والكافرين. Yaa tõnd tõog n yals dalil dãmba, d yals dalil dãmba, Wẽnnaam dalil dãmba, n toglg neb ninsã fãa gill sẽn yõsge Wẽnnaam tʋm-tʋʋmba sẽn yɩ menemdba b pʋgẽ la kɩf-n-dãmbã b pʋgẽ sẽn da yɩl n tɩ sẽn na n halka fãa gill ba halke t'a be vẽenem zugu, sẽn na n kãnegame ba kãnege t'a be vẽenem zugu. Yã wã la da'awa wa menga tʋlsmã la woto kɔ, a tʋlsmã la wotone. Amma samaratu da'wa la amma taasgã mosã a biisa ثمرة الاشتغال بالدعوة إلى الله عز وجل في الدنيا والآخرة. Yõod sẽn be dĩinã taasgã mosã pʋgẽ dũni kaane a ne laasde a rẽenem yaa bõe التمكين لدين الله عز وجل في الأرض. Yaa tõnd tõog n kõ Wẽnnaam dĩinã pãnga tẽn-gãngã poor zugu والعزة لأهله. La leb n kõ dĩinã rãmb menga pãnga tɩ b yaa nin-zẽsdo wa b sẽn da yɩ nin-zẽsdo rẽenem wakata nabiyaamã meng wakatẽ alayhi salatu wasalam. Nabiyaamã wakatẽ lislaamba da yaa nin-zẽsdo, lislaamba b ra yaa nin-zẽsdo bãmba n da zãag dũni wã, dũni wã zãabɔ ra saga bãmba nugẽ kɔ yãmb pa yẽnde yaool yetɩ wãna yẽ yaa dũni kaane wã la rella wa la amma laasda mosã yõog dĩn sẽn na n tʋg n paama be wa yaa bõe mosã الفوز برضوان الله وجنته. Togd n paama pʋɩɩde ne Wẽnnaam yɛrla la Wẽnnaam aljanna. Yẽ wã soaba la pʋɩɩd sẽn tʋg n yɩɩd bellem ãdem-bi fãa sẽn tar tẽebo dũni wã poor zug kaane yaa paam Wẽnnaam yɛdra, yaa paam Wẽnnaam aljanna n tog n kẽ Wẽnna kẽesd fãa gilli aljanna pʋga. A la d mabiisi sɩd sɩda mam nonga aljanna kɔ bõn pa mi nebã fãa sãn nonga la woto kɔ d fãa kos n kõ taab kɔ الفوز برضوان الله وجنته. Yaa paam pʋɩɩde ne Wẽnnaam yɛdra la leb n paam Wẽnnaam aljanna n kẽ wã n kɩ mosã tɩ ned wa neda sẽn dat Wẽnnaam yʋlsgã zaka a sõm n lʋʋsa a toogo Wẽnnaam dĩinã na kẽng tao dĩime da'wa wa kɔ da'wa wa bala yẽ wala yell sẽn tʋg n yaa berre fo me gõeemã pʋgẽ yʋngo wĩntoogo ning f yam n wa tɩ f ratame n na n taas Wẽnnaam dĩinã n tʋg n paam pʋɩ nin sẽn yaa berre woto Wẽnnaam nengẽ sẽn na n paas tɩ yaa wãna sẽn na n paas tɩ yaa nun soab mosã يجب على الداعية يتلي إن زبوان وبوان فاجل كاب هم بونين ديغن وين مengه أن يبدأ دعوته بالأهم فالأهم. تسينغ بولغا هن لوي زغني هن لوي زغني هن لوي زغن تويد وتوحيد الله سبحانه وتعالى هو رها الدعوة. لا أما وين يمغ مسا وين يمغ مسا وين تيندا لا سين ولا نيدا كوتون جينيغا re da'awa wa da'awa fãa gilli sẽn na n bood tẽn-gãngã poor zugu n pa sɩng ne tawhiida yẽ zĩr n bee da'awa sɩngd ne bõe sɩngd n tawhiida be la sɩngde be la baasde be la sɩngde be me la maan wãna be me la baasg zĩiga re sɩngda ne wẽn yemogã sẽn yaa tawhiida malg bũmb ning sẽn be ãdem-biisã yãade tɩ b loɛɛgã malge tɩ b tõkda ne Wẽnnaamã tõog n tab n sõma yaool n taas b mosã zogdɔ toor-toor mosã sẽn wa Wẽnnaam dĩinã pʋgã ولي و هن أنتم فهمها تيوب صب مصا قامت الدعوة إلى الله بولن تغوين من يكن يالسمي نسين ولا دعوة بان دبا سماني مصطلح تاتي غاني غدي أزغو مبونة وانا الدعوة السلفية يمومت الدعوة السلفية معنى ران تاو دم بولو وين وين يوكانا تمييزا لها ولغيرها من الدعوات البدعية. يا هنا يلون كويل غري ني دعوة كان أني دعوة زي مسومسا هي ولا بدعوة دعوة بدعوة تاسق أم بايندي. Da'wa salafiya yẽ waame n na n welge n yi da'awaat ninsã fãa yilli sẽn pa manege tẽn-gãngã poor zugu tɩ b sã n yetɩ da'wa salafiya, fo miime tɩ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne a sahabsã sẽn da kẽne ne kẽnd nina Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã, yaa ne kẽn-kãngã la wotone n kɔ n tõog n tik rɩlla kɔ n pa yẽnde. Tayib, tõnd rãng taood dãmb mosã yaa b da'wa wa ne kẽndda yaa a yẽga yika yel bos zugu. Rele d sã n na n gesa tõnd rãng taood dãmba yẽga ninsã b sẽn talle Wẽnnaam dĩinã taasga wɛɛngẽ t'a yẽega piiga, t'a yẽg wãna piiga tɩ d na n kos Wẽnnaam segl sõngo n togsba yembd yembd. Al asl al awal, rẽenem yẽgde rãng taood dãmbã sẽn loe zug ne yaa bõe? Al ihtimam بطلب العلم الشرعي والتفقه في الدين. B ra loe zug wʋsgo ne sãri wã bãngrã baoogo, sãri wã bãngrã baoogo la fasengo Wẽnnaam dĩinã pʋga. Rãng taood dãmbã loe zug ne yel-kãngã wã bãngda baoogo sẽn yaa sãri wã bãngde la fasẽng baoogo Wẽnnaam dĩinã pʋga, b loe zug ne yã wã. Rẽ kɩ tɩ bãngdbã wilgi: فإن الدعوة السلفية تولي طلب العلم أهمية كبيرة. سلف الصالحة أبريكا بانغرا باو لرسي تاودي لبلبن كوين زولي هي بري، إذ هو الركيزة والأساس المتين الذي يقوم حياة الأمة. ودي بانغرا يندلا زينغرا يندلا fondation sẽn tʋg n yaa berre ãdem-biisã vɩɩmã sẽn yikd bũmb ne zug n yalse yaa bãngre. فبناء الفرد والمجتمع لا يقومان إلا بالعلم. Ãdem-biiga yembr meebo nen-buiidã meebo bãmba b yiibã pa tõe n yik n yals tɩ sã n pa ne bãngd ye. Yãmb sã n dat n me zamaana rẽnd la yãmb me nin-buiida ne bãngde tɩ b yaa yembd yembde bɩ b yɩ bãngdba, b sẽn wat n yaa zãma bɩ b yɩ bãngdba. Zamaan kãng developda, zamaan kãng kẽngda taoode bɩ nebã fãa yaa bãngdba, nebã fãa tara vẽenem. Zamaan wa zamaan me sẽn dat n leeb zãm-bɛɛla la a sẽn na n wuba a zãma ne zɩɩlem saooga rãam yũubu yoobo bal tãooba tãoobo bul tãoobo karte daam tẽn-kãngã pa na n tall neng aya tẽng pa develop ne woto wã. Rẽnda nebã yɩ bãngdba, rẽnda nebã yɩ bãngdba, bãng nina sẽn na n nafba dũni la leb n tʋg n naf Wẽnnaam nengẽ. A yaa ned a yembre meta ne bãngre, b yaa zãma meta ne bãngre n pa yẽnde wa n kɩ mosã tɩ tõnd salaf saaliha loe zugu ne bõe? Ne bãngda. Bõe kɩ tɩ yaa woto? لأن الله أمر نبيه صلى الله عليه وسلم بالعلم قبل القول والعمل. وين سأل نبي يا مايا نبوي بانغدي بانغدي تاو نيغوما لا توما تاو نيغوم لا توما بانغدا نانغدا وا كونفينم et gwa bi yɔlɔ n wob tɩ tʋʋma yaool n tʋm wã. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmuminin. Woto yaa sagl wa sɩnga ne bõe? Bãngde. Fa'lam min al-ilm, bãngde la b rãng n sagl Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam ne taoore ne goama taoore ne tʋʋma. Imam al-Bukhari bawwaba Bukhari wa pʋga baabu al-ilmi qabla al-qawli wal amal, baab sẽn na n kõ vẽenem bãngr n dãngde tɩ gom yaood n pʋgl tɩ tʋʋm yaood n wa moasã. La goam sã n wa goam tɩ bãngr ka yẽ yaa tʋʋma tʋm tɩ bãngr ka yẽ yaa pa na n yãk neng wa goam kõn tẽeg tɩdga tʋʋma ka lebd be n pa ne bad pa bãngr tʋʋm wa n pa yẽnde. Rel bãngda yaa yẽnda la neelem sẽn tõe n malg ãdem-biisã vɩɩmã kɔa n pa yẽnde. Wa n kɩ mosã tɩ bãngdbã maane tɩ bãngda ya yẽnda la rẽenem zeng raoogo sẽn yiki ne sẽn wala tõnd rãng taoor dãmbã boolgo sahaabsa b loe zug ne della, b loe zug ne bãngda taasgo. Bõe kɩ tɩ yaa wotone? Lianna subula kathir, bala soaya yaa wʋsgo wa, soaya yaa wʋsgo, wa kulluha mutahat, soaya gil fãa yaa menengme, illa sabila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sãn pa Wẽnnaam tõnd tʋʋma alayhi salatu wassalam sora wa Wẽnnaam sẽn wilgi: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih. Yẽ yaa sor sẽn tẽeg tɩdga so-kãengã wã me yaasa la sabila ila suluki lahu illa sabila al-ilm. Sor ka be sẽn tõe n dɩk so-kãengã wã mosã, fo pa tar sore n tõe n dɩk so-kãngã, fo pa tar sɩlem tõe n dɩk so-kãngã tɩ sã n pa tũ ne bãngr ye. Rɩ pa paam bãngr ne Wẽnnaam dĩinã yaool n tõog n bãng sora mosã n dɩk wa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana min al mushrikin. Rel nabiyama alayhi salatu wassalam sora pa tõe n dɩk ye tɩ sã n pa ne bãngre. Sã n dɩka tɩ pa ne bãngre, fo faoodã n bal ka yaa fao bal ka ye, fo pa na n bãng f sẽn na n tɩg n pa ye zĩig ned meng wa. Rel la pa b karem, rel la f bao bãngre yaool n yẽ sora mosã tɩ yaa vẽenega f neng taoor mosã tɩ fo yaool n dɩk sora mosã tɩ yɩ tedga. Wa n kɩ mosã tɩ Imam Ahmad bin Hanbal a yeelame tɩ wãna: annasu ila taallumi ahwaju minhum ila الطعام والشراب، لأن الرجل يحتاج إلى الطعام والشراب في اليوم مرة أو مرتين، وحاجته إلى العلم بقدر أنفاسه. إمام أحمد بن حنبل أيلة متي نبا تول سماني بانغرا، نبا تول سماني بانغرا أكيرنا يدا تول سماني ديبلا يوب بدي أدم بيجيا أهانتا تول سماني ديبلا يوب رار بوين يا فودي ولا نورا يبو، أهانتا تول سماني ديبلا يوب دار بوين يا فودي ولا نورا يبو. La amma adin bi tulsum ne bangare bi qadra anfasihi ya na yura vusu al qadra teka adin bi yura sanke ton vuho dum bada a tulsum ne bangare panga yida santa tulsum ne ribo da yuko dan payinde yin ya ni saham mi bangra valera radilla e sampali ne bambebe tiri ba yel han loizu yu ba yel han loizu yida bangare yel ko sa go bangare yel le to pogom pilla ba bangare baba ya sita bo ya zɩt ba b pʋgẽ pid yaa la f baood bãngre n ba yẽ sãn pa yɩ n tɩg bala pa baood bãngr kɔ la sẽn mi bãngda yaa bãngda yõoda a yɩɩda rɩɩba la yũuba kɔ dẽ n kɩt tɩ tẽms ninsã sẽn developa bãmba nengẽ bɩ sã n karem n redubl yʋʋmde a sã n reduble tõeme n sõsg zaka gil tõe n gãanda ko biigã sẽn redubla yĩng kɔ sũ-sãamse bad yaa yʋʋm la a na n leb n yeelem wa a na n le yeelma yʋʋmde dépense ni neb sẽn dépense yʋʋmda gilla yẽ buudlb na n le yeelem yaasa yãmb pa yẽ tɩ yaa loeese b leb n gesame tɩ biiga me wakat la nina sẽn da sõm n yeta tɛmã me mosã n tõe n kẽ bãngdã pʋgẽ wã yʋʋmda ye yãk beene t'a na n leb n targ n le lebg n maan wãna le lebg n maan la tõnd nengã n ka yaa sẽn ka mi bãngdã võoda yẽ pa yeel wa classe yembã de yʋʋmã yiibu t'a baaba zĩ n laadã t'a zugã pa rɩkd sõma ye bɩ biiga menga b soka n ges fo maana wãn t'a yet tɩ pa zems la laada pa yẽ menga pa mi sẽn baood bũmb nina a pa mi menga bãngda valɛɛs ne yaa soab yẽ menga gãime n laadem kɔ yãmba yẽnde pa mi bãngda võod wa bõdel salp saaliha pipi yẽgde b sẽn loe zug ne bũmb yaa bõe yaa bãngde rẽ kɩ tɩ ahli sunnati waljamaa, ahli sunnati waljamaa yãmb sã n na n gese kaset vẽelg be be lame wa karen-dãmbã yaa Allah min yas ne karen-dãmbã ya sũnna bãngdb wa tõnd pa tar miisd karem sẽn ka a pʋgẽ sũnna miisd zemta yaa arzum miisre a yaa wakat rãmbã b sẽn pʋʋsde bãngd n zĩ be kitab tawhid, riyad salihin, matn din islami, usul salasa yaa karem zẽk n tog n paas wẽ séminaire dãmbã sẽn lugdga yaa Allah min yas ne tʋʋmda ahli sunnati wal jamaa ya Allah la boonda ya neb to la boond wa tɩ b lagm n yɩ kɩremsa tɩ b wa seg taaba tɩ b rɩk bãngd n kõba. F pa yet tɩ f wa yao n deeg bãngdẽ, yaa neb n na n gese tɩ fo dɩ la f yũ la f paam gãag zĩiga la b yalse ne fo rasmã naase n dɩk bãngd n kõ fo, b loe zug ne bãngde yã pa yende. Rɩla ahli sunna wal jamaa bãmb n loe zugu ne b wub neba bãngd wa yengẽ, zogd wa yengẽ, tẽeg tedg wa yengẽ, tɩ b tõog n yɩ ãdem-biis hakɩɩka. Yãmb pa yende yaa tik ne allama rãng taoor dãmba, b rãng taoor dãmbã daawa wa ra yaa yã wã zugu. B pa gõe bãngdã yĩng kɔ, yãmb pa yende, pa gõe bãngdã yĩnge. Rɩl misã pʋgẽ karen-dãmb be be lame, séminaire dãmb be be lame, boole tɩ yaa wala waaz woto, yembd sẽn mi yõgdg n bool waazu. Yãmb na n tog mikame tɩ tʋʋm bãmba fãa gilli tara neb sẽn welg ne a kɔ, neb n zĩ be tɩ baa fo sã n bõos b n dat na wa maana b waazu meng la be tɩ tõnd nan pa tar tʋlsem ne waazu wa. D sã n wa rata d na bool yaa d bãngd yelle pa loe bãmb zug kɔ. Yẽnd sẽn loe b zug ne bãngda yaa ahli sunnati wal jamaa. Wẽna kell n paasd fãa gilla segl sõngo sẽn na n paas yɩɩm soaba sẽn yaa yẽgde sẽn yik ka zugu ne tõnd rãng taood dãmbã yeelame tɩ wãna alkhirsu ala tatbiq alamali lilislam. Tõnd rãng taood dãmbã ra tara yão beed wʋsgɔ ne b tõog n pratique l'islam da tʋʋm wa yẽngẽ. Pratique l'islaamã menga t'a yɩ bõe tʋʋma l'islam da pa no-goam bal wa pa pugli la kasaabo la zu-vĩnnig bale aye ya tʋʋma. Wa hada alhirs tɩ yõ-beed kãngã wã masã yashmalu alamalu bilwajibat alshar'iyya, b tʋmda ne wajib rãmb ninsã fãa gil sã rɩ wã sẽn wãne kasalawat alhamsa, pʋʋs rãmbã wakata a nu wã, b yasa a zugẽ wada, b yasa a zugẽ wada sũn nedme. Fo sã n wa rat foo ne a wʋm taaba yaa fo ra wa tʋg n baooda a wakata zugẽ ye, b yasa ne rella pipi, b tʋʋm la rella, b tara yão beedo ne wakat rãmba nuu wã tõog n yalsa zĩigẽ. Wa birr alwalidain la rogdbã yiibã manegre, rogdbã yiibã manegre. Ned wa ned sẽn fasme dĩin kãnga nabiyaamã sũnna, a rogdb na n yaa la nonglem sik la sãmbs ka be. Fo sã n wa tʋg n fasem Wẽnnaam dĩinã tɩ fo ne f rogdbã kell n pa wʋm taaba, ges f dĩinã sõma. Est ce que yaa Wẽnnaam nabiyaa sa salam wã ne kãneg nina la fo sẽn zãada bɩ? A sã n yaa rella yaa yolsg dĩinã, nimbãan-zoɛɛg dĩinã. Yẽ menga wat n neeme tɩ fo sẽn tar nimbãan-zoɛɛg ne yĩnna menga yɩɩda yẽ menga sẽn tar nimbãan-zoɛɛg ne a meng kɔ. Yãmb pa yẽnde rel tõnd rãng taoor dãmbã bãmb loe zug ne yel-kãngã wã. Wa yashmalu ala gubgdame yaasa alamalu bisunna, b tara yõ beedo ne b tʋm ne Wẽnnaam nabiyaamã sũnna sallallahu alaihi wasallam, wa ihyaiha bayna annas la b vɩɩm sẽn Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sũnna nebã sʋka, nebã sʋka b ratame n vɩɩmse Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sũnna kɔ. Yãmb pa yẽnde sũndãmb ninsã fãa sẽn tʋme tɩ nabiyaamã n tʋma wã, b ratame n na n maan wãna n vɩɩmsa nebã vɩɩmã pʋga. Yãmb pa yẽnde sũnan dãmb n be be yaa t'a kiime wa, sunan dãmb n be rũndã rũnã t'a kiime bõe kɩ t'a ki bãngrã sẽn wat n ka be sunan dãmbã me kiidame wĩd neoodr n pʋʋse yaa nabiyaamã sũnna. Bãngdb sãn da walsa gap rãmba wala Sheikh Mukbil bn Hadi Alwadii a tara risala shara'iyatu salatu fi ni'al n dat n kõ vẽenem wã ne hadisi dãmba tɩ yaa nabiyaamã sũnna la sẽn wĩd neoodre n pʋʋse shart tɩ neoodra yaa yelgemde, neoodra yaa yelgemde. Bala mim nabiyaamã miisda yaa bõe ra yaa biisd wa saab sã ra wĩta neooda n pʋʋsde sãn na wĩdb tar baoodɔ wa kẽ n pʋʋse yaa biisde. Bala pa wa rũnnã tõnd miisã wa sẽn lebg tapi rãmbã kɔa yẽgd sã n paam neoodra tɩ fo maan wãna tɩ f didga ne tãnda a yɩlgem, a yɩlgem tɩ fo leb n maan wãna tɩ fo leb n tõeme n wĩdi n pʋʋse. Yã wa yẽ nabiyaamã sũnna wã la zĩig sẽn be rũndã rũndã sũn kãngã menga b zabda ne a wa zĩig sẽn be yaa tɩ fo sã n wĩd neoodrã n pʋʋse sã n pas nao n fãa fo b na pa f foto bãng ya b yeel fo rat n na n neeme ne dĩin la wĩd neoodrã n pʋʋse b pa mi tɩ yaa nabiyaamã sũnnu d bãngd ka be wa b pa karema hadisa b sẽn pa wʋmda b võore. Yãmb pa tɩ yaa nabiyaamã sũnnu wã la sũn kãngã mosã nekd sẽn be ka ba ded sẽn gom woto wa nina tõnd yika beoog bala n kẽng tɩ kẽ miisd pʋgẽ ne neoodra tɩ beem tɩ sũnna tõnd miisã wa mosã tapi rãmb la gãnegẽ sẽn gãneg tapi rãmbã mosã Wẽnnaam saglgame tɩ tõnda yɩ neb sẽn yaa maan tɩ loog noor dabi. Donc yaa arzɛka t'a piig-rãmbã yaa arzɛka fo rel sã n na n bas tɩ ned fãa wilda naoor n wa zaoomã, pa na n maan yʋʋm tɩ tõnd teema la sẽn tar naoora yɩ bɩ naoora tã yẽ me yaa arzɛk sãangẽ. Bõ rel sẽn yɩɩd neede, f pidga n bas yɩnga la kẽ mis n wa n pʋʋse sũn kãngã tõe n tʋmame zakẽ ra wa tɩ ba fo sẽn pʋʋsd zakẽ wã maan zĩig zakã pʋga la sra neood paal n meng be min yãkra nina wĩdi tɩ yaa nabiyaamã sũnna maan zakẽ sũn kãng maanda zakẽ la miisã ninsã tapi sẽn ka be wa miisã ninsã sẽn yaa wa biinsd bala n gãneg be wa sũn kãng tõe n tʋma beene la ka ta piirãmbã pʋgẽ ye. Wẽna maan fãa yɩla segl sõngo relle bãmba tara yão beedo neb tʋm ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna wotone kɔ n pa yẽnde wa n kẽ mosã tɩ Abu Abdurahman Assulami a yeelame tɩ wãna: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن أنهم كانوا يستقرئون من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانوا إذا تعلموا 10 آيات لم يجاوزوها حتى يعملوا بما فيها من العمل. تيني سني بامبا نبي نسهند كرم نبامبا القرآن تنبي ياما صحابسا صلى الله عليه وسلم أبراهيمي مباود كرنغو وين النبي ياما صلى الله عليه وسلم نيني ني القرآن كو تبراهيمي تبسان كرم آية بيغا آية بيغا أبزور آية بيغا لبنديغا تو ياسين sã n ka b tʋmame ne bũmb ne sẽn be ayɛr piigã pʋgẽ sẽn yaa wala tʋʋma. Fata'allamna alqur'ana walamala jami'an la be tɩ tõnd zãmsa alqur'ana ne tʋʋmã fãa naag taaba. Rũndã tõnd dulsa alqur'ana meng n zĩ pa ayɛr piig goam la sẽn gomda wã yaa sẽn duls n zĩ bɩ pa woto tafsir moẽ bɛd-bɛda vili n zĩ n ket n pa faamd yella meng biise fo bõe mengã pa mi yaa bõe la karem pa tʋʋma deel wa pa tʋʋm deel wa bãmba nengẽ ayɛr piigã ra pa paasda wa ayɛr piigã pa paasde beem tɩ Omar bn Khatab yʋʋma yiib la a maane fi surat al-Bakara yʋʋma yiib yaa rulsga la yaa karengã bɩ yaa tʋʋma wa yaa tʋʋma wa kɔ bd bãmb sã n kadme dẽ la bãmb dɩk n tʋm yaool n paase pa paasd wa tɩ tʋʋma nan pa tʋm kɔ bala yaa zɩɩb paasga Wẽnnaam nengẽ kɔ ya zɩɩb paasga Wẽnnaam nengẽ karemdame n pa tʋm ne a yita dalil fo zugẽ alkiyaoom daar wa yãmb pa yãnde bõe le tõnd rãng tao dãmbã bãmb da tara yão beedo practically laangã menga t'a yɩ hakɩɩk kɔ rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: ya ayuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Fo sã n yet yell yaa bõ tʋm wa fo sã n yet yelle segdame yaa tɩ f tʋm bõe n kɩ tɩ yãmb yetd yell nina yãmb sẽn pa tʋmde fo sã n yet yaa lislaam yaa bõ tʋm ne lislaamda wa la fo sã n yet yaa lislaam yaa tɩ lislaamda tʋʋm yaool n ka be lislaamda tʋʋmda ka be ya fũuga sẽn yelga ya puulã sẽn taaga bala ay baa fʋɩ pa be yã wala yita dalil ne fo Wẽnnaam taoor alkiyaoom daar wa yita dalila fo zugẽ alkiyaoom daare. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: masalu alladina humilu ltaurata summa lam yahmiluha kamasali alhimar yahmilu asfara yaa wa bãong bal sẽn zɩd gasb rãmb bala pa tar yõodo n bãende fo yet f bãngame pa tʋm la yaa wa bãong sẽn zɩd gasdã bal kɔ bõe dẽ lislaangã mosã yaa tʋʋma della bõe dẽ rãng tao dãmbã salaf saliha yel nina b sẽn loe zug ne b daawa wã pʋga ya yel-kãngã tõog n yɩ yel-kãngã tõog n sɩdge tɩ nebã tʋme ne Wẽnnaam dĩinã b tʋm ne lislaamda hakɩɩka b yẽ wilsẽ wã b zogdẽ wã yẽ wã yẽnda yaa zu-leeb sẽn paasd yiib n soaba sẽn na n paas tɩ yaa tãab n soab yaa bʋg mosã adda'watu ila Allah bool n tog Wẽnnaam nengẽ yõ me la yaa zu-le sẽn yaa zu-le kãsenga sẽn loe salf saliha zugu bool n tog Wẽnnaam nengẽ ne vẽenem la bãngde sẽn pidi ba de Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basira ala basira mam boondame yaa n togd Wẽnnaam nengẽ yaa vẽenem zugu pa zɩɩlem zugu ye ba de zɩt pa sõmb n taase zɩta a pa sõmb n taase b sõmb n taase yẽ menga ka ye pa yẽ na n taase taasgã sẽn wat n na n taas yaa vẽenem zugu ad'u ila Allah n boondame n togd Wẽnnaam nengẽ bõe n kɩ tɩ a yetɩ ad'u ila Allah. Yãmb sã n leb Kitab التوحيد للإمام محمد بن عبد الوهاب، a yeelame tɩ هذا تنبيه على الإخلاص في الدعوة إلى الله عز وجل، tɩ aya kãngã wa yaa yẽkd sẽn na n yẽk tõndo ned yelgd ãni rãmba Wẽnnaam dĩinã taasg wɛɛngẽ, bala yaa baood neb yaa yiibu: داع إلى الله وداع إلى غيره، ned sẽn boond n togd Wẽnnaam nengẽ la ned sẽn boond n togd bõn-zẽnga, imma t'a boondame n togda taoor soaba, imma t'a boondame n togda gɩfẽ. Yẽ mengã paoosã wen pid kɔ du'a t'a pʋɩ woto kɔ. Bao nina sẽn boond n digd Wẽnnaam neng wã yaa Allah هو المخلص، yaa ned sẽn yelga aniya، الذي يريد أن يخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Yẽ rat n yiisa nebã yaa yemsã tũudem pʋgẽ n kẽng Wẽnnaamã tũudem pʋgẽ. Wã n kɩm sã n tagse, yãmb sã n deege فبها ونعمت, yãmb sã n pa deege, yẽ tagsame. La baood nin sẽn boond n togd zɩɩng sẽn pa Wẽnnaamã mosã, yẽ yikda a sũuri. A sã n yeel tɩ pa tʋme la sẽn yika sũurã. Tõnd sẽn sɩng wa a zuwa yʋʋmã wãn la woto, baa f pa teemd wa. Tõnd sɩng yãmb daawa wa ka yʋʋmã wãn la woto, baa f pa paasd wa. Mam pa taas yãmb yã wã, a rɩkda zabre. Zabra yaa dĩinã fo dĩin la pa fo reel wa yeelem fo taas wa, fo tʋʋm yaa taasg bala wa. Amma yemsã sũyã b kãneg neb kõn kãnega yaa yẽ bee Wẽnnaam nugẽ kae, pa be fo nugẽ wa. Fo waajiba bal yaa taas f tʋʋma kae al ada fo yẽn taas Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnd kãnda sẽn na n kãnege la a mensa sẽn na n mense. Yãmba yẽnde rẽ n kɩt mosã, a sã n taasd n taasdẽ tɩ ka paasdẽ, a tõe n basa daawa wa kɔ. Sã n sɩng karengã tɩ misrã pʋgẽ pa yɩ nebã wãna, nebã yib bɩ nebã tãab n wat n zĩnd n kelgda a karengã la a wat n pak gafa tɩ pa tar yõode. Tõnd n sɩnga nebã pa paasd la yaa nebã wãn bal n wat n zĩ n kelgdẽ. Yãmb pa yẽnde dɩt fo taasga pa Wẽnnaam yĩng wa. Sã n yaa Wẽnnaam yĩng yaa bõe n gɩdg fo taas Wẽnnaam dĩinã, taas Wẽnnaam dĩinã ne Wẽnnaam sẽn yol sẽn kõ fo bal kɔ, Wẽnd sẽn yol sẽn kõ fo taasda ne dẽnda. Kelg Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم hadis sẽn yeele: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Wẽnd sẽn na n kãnege ne fo sababo ned a yen tã, ned a yen tã a yel-sõmda la a needa ne fo Wẽnnaam nengẽ, a yɩɩda yʋgem miido. Yʋgem miida من أنفس أموال العرب, yaa arab rãmbã arzɩg sẽn da tõg n yɩt neede la sẽn tõg n yɩt yɩllem b nengẽ kɔ. Yãmb pa ned a yen tã fo na yɩ sabab dãmbã n wãna t'a kãnege. فما بالك tɩ f sã n paam nebã tãabo, nebã naase n zĩ fo taoor n kelgdẽ tɩ Wẽnnaam kãneg bãmba fãa ne fo sababo, pa yaa n waoogɛ fo ratame tɩ Allah mo zĩnd n kelg dũniyã fãa wa tigim taab n zĩnd fo taoode. Wẽnnaam pa maan tɩ nebã fãa tõe n paam della wa. Neb n be be tɩ Wẽnnaam lok b ne della, yãmb me n be be n pa na n paam. Nabiyaam dãmb n na n wa laasd ne neda ye, nabiyaam dãmb n na n wa laasde nedba a yen tãag meng pa pʋgda ye. Fo yem t'a pa taas la a taasame wa, la pa paam reegr wa, la a taasame, a pa paama deegre leb n ning f zug n yaasa. Wẽnnaam yeelame tɩ wãna: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. N pa yẽnde wãnda fãa sã n be fo neng taood yaa taasga yaa yol-yol ne foo kɔ. Bala gom-biis sẽn n yiisda yẽ n tʋg n yɩɩd neere n yɩɩd tẽngãngã poor zug kaadem kɔ. N pa yẽnde la bũmb nima sãn be be tɩ d sõm n bãng kaadem mosã. ينبغي أن يعلم, sõmmame tɩ d bãng, أنه لا يشترط لمن يكون داعيا أن يلم بجميع أحكام الشرعية. Dat yeelame tɩ pa shart, pa condition kɔ tɩ ned sãn boonde neb ne Wẽnnaam nengẽ a bãngrã gubgi sãni wa buudã fãa yɩl ye t'a yaool n taase. Tõnd sã n yeele woto, rella taasg pa na n taase. Tõnd sã n yeele yaa teelɛ tɩ fo paame sãni wa bãngrã fãa la a buudã fãa la f yaool n taase, taasg pa na n taase. Wara sã n leb usul l fiqhi wa bãngdme n tʋg n lag usul l fiqhi wa gaf rãmba b sẽn wat ne شروط المجتهد, bãng nin pʋsẽ sõm n paam la fo yaool n شروط rãmb ninsã sẽn gãnega قد لا تتحقق في أبي بكر pa nana wa. Yẽ soaba pa tõe n dɩk n yã kaan n dat n na n maan da'awa wa la. Fo me sã n paam yaa sẽn yaa tɩ la yaa bõe, sẽn yaa tɩ la yaa bãngdbã yeelame tɩ ولكن الواجب عليه أن يكون عالما بما يدعو إليه. Sẽn yaa tɩ la ne ko fo yɩ bãngda ne fo sẽn boond n togd bũmb ne wã. Sã n dat n taas nebã alhamd surat al-Fatiha, bɩ fo mi surat al-Fatiha wa karem tɩ yaa sõma tõe n taasa برب الناس. Fo me yaa karengã sõma tõe n dɩk n taasame. Surat an-Naba n wa bi rabbi nnas, meele ne zug, meende sõma, me ahkama sõma, tõe n dɩk n taasame. Pa tɩle tɩ fo me gill f taase la fo n na n taasa bɩ fo menga mi fo n taasd bũmb na bũmb sẽn manege yõ la sharta kɔ la pa shart tɩ mam karem gasrãmbã gilli la m yaool n wa maan wãna la m yaool n wa taase Wẽnnaam dĩinã ye. Nabiyaamã sa sallam yem tɩ wãna: balligu anni walau aya. Taase maam n ba na n yɩ aya ba na n yɩ bõe aya. Bon, la aya la kaane yad bãnge tɩ aya de ka tutlaqu ala aljumlat alkamila, tõe n pʋda lame ne gom sẽn pidi. Bad yãmb sã n dɩke ayatu dain, yãmb sã n na n gese safatun kamila la man wala la mi ta wogom la. Donc balligu anni walau aya, pa yet yaa wa aya yãngba fo be tɩg n gãda yaa sẽn tɩ beem tɩ balligu anni walau aya. Jama'at tabliga hadihi la yõ Wẽnnaam nabiyaamã yeelame balligu anni walau aya la fo yaa sẽn taasd bũmb. Est ce que nabiyaamã taasd la tawhid rububiyya? Wẽnd n naan saaga, wẽnd n naan tẽn-gãnga, wẽnd n sel tãmsa, wẽnd n sikd sakoomã, wẽnd n dilga tõndo, wẽnd n koode, wẽnd n weemde. Yam sã n seg Wẽnnaam ne yã wa yaa a pa paas Abu Jahl sẽn da mi wa. Limada Abu Jahl da mi yã wa la Abu Jahl da mi yã wa. Abu Jahl n pa sak ne a soab yaa tawhidul uluhiyya yẽ wã la pa sak ne kɔa sã n pa dɩ rububiyya wã yaa ne koɛɛm ka be be wa nidg pãng yaa n loobe daa wa pa tõe n taas woto dɛ la kareng zĩnd kɔ d faamame yẽ yẽgd sẽn paasd tãab n soaba yaa bʋgɔ addawatu ila llahi aza wa jalla ala basira sẽn na n paas tɩ yaa naase yẽgda naas n soaba al ihtimamu bi aqidati salaf. B loe zug yaasa, b loe zug zu-loeeg tɛk tɛka ne rãng tao dãmbã loɛɛga yẽ la b rat n ning ãdem-biisã yãadem. Wẽnnaam yʋya wɛɛngẽ, Wẽnnaam sɩf rãmbã wɛɛngẽ, tawhiida wɛɛngẽ, rãng tao dãmbã sẽn loe bũmb nina la Wẽnnaam nabiyaamã ne a sahaabsã sẽn loe bũmb nina wã yaa yã wã n loe b zugu yã la b rat n na n taase ilman wa amalan, bãngre la tʋʋma la taasgo yã wã n loe b zugu. Zĩng sẽn pa yẽnda b lobda lame b poor wɛɛngẽ kɔ pa kelgdame we yaa tawhiida la b rat n taase. Baje Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun. N pa ne a zĩn-dãmba la ninsaadba sã n pa b yem maam wẽnde yembo al aqida b yem maam yentã ne tũudmã kɔa a yʋɩ wɛɛngẽ a sɩf dãmb wɛɛngẽ. Wẽnnaam le yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wãnda fa pa tawhiida la Wẽnnaam le wilg alqur'ana pʋga: walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu at-taghut. Tõnd tʋmba gill fãa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ wa b waa ne tawhiida, b waame n na n tabd wẽn yem wã tɩ pa ne la zoe-n zãage rʋbsã la tẽn-kuga tũudum rẽglem saglle sẽn na n wa alqur'ana pʋgẽ yaa bõe: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يبي موينجي أول ما تستفتح به الرسل دعوتهم لأقوامهم يبي تربلهم توانا: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. تنتم بجل سنني آدم نتتكون النبي محمد صلى الله عليه وسلم فواني كلمة التوحيد. نبي زند مكة يوم بيلا تابو يقرر التوحيد تي توحيد بلا تابنرا يوم بيلا تابو تي توحيد بلا تابنرا بوسو كبي نولير كبي زاك كبي بومبا في كبي يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. تماك يا وادي ماك يا وادي توحيد بساك دب كوبي توحيد بساك دب كوي يوم بيلا تابو متر توي متى يدني بيا bɩ wa tɩ d pʋʋsd ne nanan wa ya wa tawhid sãn pa sak na bɩ wa tɩ d pʋʋsd ne nanan wa wa y tɩ loet n noore wa y tɩ d yãkd n zaka wa y tɩ tõkd n rogo bɩ mama fa pa tũudumdã a ra tõe n bool b la a boolame bɩ a ka boole yel yaa tawhiida la yella yẽgre bad yẽ sã n nan pa zĩndi tõnd sẽn sõdg yel ninsã fãa gilli pa tar neng wa. Yẽd sã n pʋʋs, loe noore, yãk zaka, n kẽng higeemdo, sagn ne malgre, n gɩdg ne sẽn kɩse, n tõk rogem sãada rãmba, bãmba fãa tawhiida yaool n pa malge habaan mansura, a tʋm zaala, a tʋma tʋʋm zaala. A tawhid ya yɩgd la yẽgde sɩngda be, baasda be, yẽ sã n pa tabende pa tõe ye. Rũndã doaat sẽn be be tɩ yaa ay tawhiida welgda nebã taaba, tawhiida wata ne zaba, gom-y ne nebã nin-zog sõngo, lislaangã ya wa nin-zogdɔ, lislaangã waa ne malgde, lislaangã waa ne yagl n malgde, rogem tõkde, nimbãan-zoɛɛga, goamã yaa woto bala n teesdẽ la b sã n wa na n gom tawhiida goamã, yaa tawhiid sẽn pa yikda Abu Jahal sũude. D na n yemma Wẽnde la d zãagd menga ne mag yiibu, mag yiibã yaa bʋgɔ, goamã yaa mumd wa détail. Tõnd pa fasmd goamã mum mumã woto détail. Maabrã yɛlgr yaa lagm n taar bɩ ka pa lagm n taare. Ned sẽn pid kalem bãnga yaa lagm n taar bɩ pa lagm n taare. Ned sẽn pid nug bĩng sablega bɩ miuugu yaa lagm n taar bɩ pa lagm n taare. Soom sa kõb sẽn ning seesẽ wã lagm n taar bɩ vẽelg yɛl bãmba tɩ nebã bãngo yɛl bãmba leb sẽn pa rat tɩ b goama wa sã n pa togsd yã wa. Yaa nina sẽn zĩ wã yẽ mi lagm n taar fãa yaa sẽn dɩk noa n kẽng roba taoor la nina sẽn fasmd lagm n taara pa yɩɩd woto. Yẽ mengã pa mi tɩ yẽ sẽn sẽg n zĩig wã lagm n taare. Nebã sẽn gomda yaa Wẽnd la a zagla, Wẽnd la a yãmba pa lagm n taar goam la nebã n be be n mi yã wala nina nengẽ yã wa yaa malgrã wa bõe n be ka Wẽnd la a zaglme n sek goamã la tawhiid pʋgẽ yaa yeel wa tawhiida pʋgẽ yẽ pa sakde yãmba yẽnde rẽ tawhiida yẽnda la tɩle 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 tɩ nebã fãa bãngdẽ la kɔ yẽ sã n nan ka bãnge tʋʋm nan ka wa ye n bãnde rẽnd. Yãmb sã n kelgd nebã rũndã ay tawhiida yaa tõnd bãnga lame. Yãmb sã n yetɩ kolg y togs y tõnd tawhiid n yaa soaba yaa Wẽnnaam n naal tõndo, Wẽnd n kood tõndo, Wẽnd n sikd sakoomã, Wẽnd n sik tãmsa, Wẽnd n yã wã fãa gilli yaa bõe rububiya. Tawhid al uluhiya ka be ka dɛ rububiya. Rẽ tawhiida karengã yaa tɩle tawhiida sɩngda ne rɩla da'wa wa sɩngda ne rɩla a vẽenega a sẽn solge fo lallgɔ fo kisgdi yaa ne tawhiida. Sã n wa pa woto da'wa nan ka be, da'wa nan ka be. Rẽ tõnd rãng taoor dãmbã b loe zug ne yẽ kãngã wã a tawhid. Rẽ n kɩt yãmb sã n na n gese sũnna boolg yaa bʋgɔ sũnna boolgo a yɛsa no-kãdem zugu alal aqida yaa tawhida. Ba yãmb sã n yeta gom zulukr zĩigẽ a sã n tar goama n tar goama n tar goama wat n tɩ tõka ne loɛɛga. Yãmb pa tõe t'a pa gom loɛɛga goame aye misa wa sẽn karendãmbã gilli misd paoor kitab tawhid sẽn ka karemde kitab tawhid للإمام محمد بن عبد الوهاب gaf sẽn walle sẽn gome tawhidul ibada, tawhidul uluhiyya tɩ bãngdbã yeta a to pa walle a zugẽ kitab tawhid للإمام محمد بن عبد الوهاب b karemdame. عقيدة الواسطية لشيخ الإسلام تيمية قف والي في الأسماء والصفات ينم لمن تقف كان كارم نبكا كارم دي كارم دي لا بيت بكا كارم غفر ما تابا غفر ما تابا كارم نمي فقه سيرة لا رang na singa ne tauhid n sa yẽnda mosã yaool tɩ wa ne fiqh wame tɩ lek n ges wa ne sɩɩra wame tɩ lek n gese sã n wa zĩig tɩ yaa sɩɩra sɩɩra wa bala sɩɩra wa ges sɩɩra wa zĩige sɩɩra wa paasda nebã limaango tɩ tawhiida goam pa paasd yãmb limaango tawhiida goamã yaa yẽ pa paasd limaango wa tɩ yaa sɩɩra wa yaa bũmb b rat n gil wa yaa gilbu wala yaa gilbu wãna maan fãa gila segl sõngo naase la tõnd sẽn kõ wa sẽn na n paas tɩ yaa nun soaba mosã yaa wʋgɔ a dũn soaba mosã al ihtimamu bisunna nabiyama alayhi salatu wassalam sunna me yaasa b ra loe zug ne rãng tao dãmbã b loe zugu ne Wẽnnaam nabiyama sallallahu alayhi wasallam sunna wala amala biha la tʋʋmde ne Wẽnnaam nabiya sa sallam sunna wa da'watu ila dhalik b le boondame me yaasa n togd rella boonda nebã n togde yɛɛ Wẽnnaam nabiyama sallallahu alayhi wasallam sunna zugu bala yɩ n ka bʋrg wa in tuti'uhu tahtadu sã yẽ Wẽnnaam nabiyaam la y na n pʋg yaa y kãnegdame wa fo yẽnda pʋg magdg nin bale sã yẽ nabiyaamã la fo tik ya fo yɩta kãnegda la fo sã n tʋg n tik ned n tũudẽ yaa fo pa na yɩ kãnegda wa bale faqid shay la yuti sẽn pa tara bũmb kõtame la. Yeelame tɩ b tik Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Pʋg-y Wẽnnaam nabiyaamã tɩ y na n yɩ kãnegdba. Wẽnnaam le wilga alqur'ana pʋgã: lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sɩd la hakɩɩka yɩɩ ne yãmb alislaamba Wẽnnaam nabiyaamã wɛɛngẽ tikd sẽn malge. Bãngdbã wilgame tɩ hadihi l-aya aslun kabirun fi التأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم بأقواله وأفعاله وجميع أحواله وحركاته وسكناته. آيات كان يا آيات بدمي ها نبي ما تكري وين أكويسي أتوما الحال دم بجيلي أنا مغو أني يونغو فاجيلي لا تمتيم تكون نام نبي صلى الله عليه وسلم يام سان تكيندا يتكن غدبا yãmb pa yẽ rẽ ket tɩ sũndame da'wa wa a pãngã fãa tʋg n zaa ne Wẽnnaam nabiyaamã pʋgẽ sallallahu alaihi wasallam. B sã n tar yãmb goam yaa tik y Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Bala sor wa sora sẽn digd Wẽnnaam nengẽ fãa paga gilli rella Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam poore tikda yẽnna yaool n kẽng Wẽnnaam nengẽ. Yãmb pa yẽnde rẽ ket tɩ Ibrahim an-Nakhai a yeelame tɩ wãna a yeelame yaa kanu idha ataw ar-rajula tirang taw dam sahab sõngo taabi ummu tɩ b ra yɩɩme tɩ b sã n wa rao nengẽ, b sã n wa rao nengẽ, kanu idha ataw ar-rajula nadaru ila salatihi. B rãngd n gesa a pʋʋsgã na nanda a sã n mi pʋʋsg na nan kɔ a sã n mi pʋʋsg. Afwan, kanu idha ataw ar-rajula li akhdh al-ilm, b sã n wa nande wa bãngre a nengẽ kɔ molem rãngd n maane nadaru ila salatihi, b rengd n gesa a pʋʋsgã. D ned sẽn ka mi pʋʋsg yaa fo na n deega bãngr n maan pʋʋsg meng la sẽn pa mi wo wa ila sunnate la b leb n gesa sũnna yaasa a sɩd yaa sũnna neda yẽ me getame wo sũnna tara tagms rãmb wa tɩ vẽenegdẽ wo est ce que a yaa sũnna neda b rãngd n ges yẽ me n ges wasay ate la b gesa a soorga yẽ a yeermã hayate b geta rẽ fãa gilli summa ya'khuduna al-ilm yẽ poorẽ mosã tɩ b yaool n dee bãngre a nengẽ. Yel-bãmbã sã n pidame b reegda bãngrã nengẽ, yel-bãmbã sã n wa ka be salamu aleykum b pa reegde wala harf harfa ye mengã pa reegd ne a ye bad yaa dĩin wa bãngrã yaa dĩin. Muhammad ibn Sirin yeelame tɩ moẽ fi muqaddimati sahih Muslim a yeelame tɩ inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Bãng tɩ dĩin kãng bãng kãngã woto wa yaa dĩinã am ãana yutadayyanu bihi yaa sẽn tar n tũud Wẽnnaam ne yaa sẽn tar n tũud Wẽnnaam ne. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru bɩ gese amman ta'khuduna dinakum yɩ ne nina nengẽ yãmb sẽn deega y dĩinã, yãmb sẽn deegd y dĩinã zĩig wã ges y sõma dɛ n da wa tudg y mens kɔ ba ned sã n yeta na n kõs la kurga gesa sẽn tão ned kõn fa bɛdna la yeta na n kõ fo kurge daawa pʋgẽ yẽ be be lame rũndã yẽ mengã sẽn yetɩ a pa tʋmd wa yẽ wã soaba la pa zĩig n kelgdẽ sã n yaa neere yaa ad n bɩ pa kisa meng wa bõe n kɩ tɩ yẽ pa tʋmd la taasd yãmba ned yel fo tɩ pilis pagba la a meng pagb yaool n kẽnd vɩ woto yãmb ne yãmb tɩ t'a belgda yãmba sã n yaa neere yaa sɩngda ne a zaka wa yẽ sɩngdame ne a zaka kɔ fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Rẽd salf salɩsã wilgame mengã tɩ b sã n da na n dee bãngre ned nengẽ b sẽn na n vees neda zugu b sẽn na n sogs neda zugu yaa wala pag la b rat n na n loe fur n kõ pa wa yaa bãngrã b sẽn na n wa reega nengẽ wa sẽn na yɩl n tɩ b ra wa tudg n mes kɔ la Wẽnnaam waa ne tõndo zamaan pʋgẽ dũndã mosã sẽn yaa zarb zamaana zɩɩlem zamaana bãngda nogda wa na n godi pa tũusd wa bala tõnd nug n bãensa tõnd sẽn zãada yaa tõnd kelgda fãa zĩig sẽn yẽ fãa yaa lobr bala wa yãmb pa yẽnde yaa lobr bal tɩ tõnd zĩig gaasda bala wa na n gud n kelgde bãngda dɩkda woto bala n gilgd n mosã namsd moẽmba tõnd kelga moara yembã t'a yetne ala yet yãmb kelga ned kelgda ned yaa. Fo n mi soab wa, la fo mi t'a dĩinã malgame wa, la fo mi t'a karengã me malgame wa, a loɛɛg malgame wa, yẽnd fo kelgd wa. Fo sõmame n limit yaa fo sẽn kelgd b rãmba wa, pa kelgd yaar wa. F sã n zĩig sẽn wa fãa, fo kelgdame. B sẽn log fãa, fo kelgdame. Fo na n wa meneme n bala wa, fo na meneme bala. Rũndã yẽ n be tõnd zugu, yẽ wa namsã tõnd rũndã ba tõnd kelgda bãngda yaade. Abdullah Muhammad ibn Sirin a kell n kẽngã taoor n yetẽ wãna: كانوا لا يسألون عن الإسناد. Sahab sõm tɩ b ra pa sokde isnad. Isnad yaa tikr kɔ wa ned sã n wa yeele nabiyaam n yee, b pa sokd n yee fo wʋma alla nengẽ, alla nengẽ, alla nengẽ, tɩ tõk Wẽnnaam nabiyaamã. كانوا لا يسألون عن الإسناد. فلما وقعت الفتنة, la fitna wa sẽn wa n wa loe, معركة الجمل، معركة الصفين, tɩ khawarija yi, tɩ mu'tazila wa yi, murji'a wa yi, haya bid'a wa kõbg toor-toor yi, قالوا سموا لنا رجالكم. La be tɩ haya fo dee ne rapa tɩ d kelge alla nengẽ la fo reege togsa soaba tɩ d kelg. فينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم. Sã n ges tɩ yaa sũnna neda, b reegda a koɛɛga. وينظر إلى أهل البدعة فلا يؤخذ حديثهم. La b ges tɩ sã n yaa bid'a soaba, b pa reegda koɛɛge. Bid'a soab pa reegda koɛɛgo. B ne mengã pa tẽeg tedg soab wa. المبتدع ليس بعدل. Bid'a soab pa tẽeg tedg soab de. Bãngd pa reegda nengẽ, bãngd pa reegda nengẽ. Rãng tao dãmbã bãmb da loe zugu ne leb ninsã sẽn tʋmde ne nabiyaamã sũnna. Yẽ menga tʋmda ne yãmb pa yẽ yaa bãngd yaa tara bãngda a leb n tʋmda ne yã wala b yet tɩ yãmb tike, yã wala b yet tɩ yãmb mok bãngde a nengẽ. L'islam sõmame n tare a sẽn tik b rãmba dĩinã pʋgẽ n deegd bãngda kɔ tɩ koɛɛ sã n wa yii bãmba nengẽ, wẽn sõngda logr pʋgã a tara basam ya tɩ koe-kãngã yaa koɛɛ sẽn maan kɔ. Bala yõod yam leo yel ka be be kɔ. Yẽ me nidig pãng tɛk-tɛka yaa alqur'an, nabiyaamã sũnna la nan taas la a ma fo sã n zĩig ba tɩ sẽn wa fãa fo koaka ba, sẽn wa fãa fo koaka bũmb fãa fo kelgdame. Sã n meng tolg n kelgdame, shia wa kelgdame, ahmadiya bɩ alqadianiya a kelgda fãa, bũmb fãa yẽ kelgdame bal kɔ. Yãmb pa yẽnde n wakat kãng mosã fo yita menemda, fo yita sẽn wala menemda. Dẽnd wẽnna maaned fãa gilla segr sõngo. Ãdem-biiga ges sẽn kõta fo bãngda, est ce que yẽ mengã tʋmdame bɩ a tʋmda bos tʋm bõe? A sãn tʋmdame yaa bos tʋm. Qissa yen wa khatiba yembre, khatib khutba maanda kibs daare t'a kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã na n tɩg n pʋʋs nebã kibsa. Kibs pʋʋsg sã n pʋʋse, khutba n maan wa pʋʋsgã poorẽ tɩ limam du mimbare n na n maan khutba n pẽng wẽnge n sall Wẽnnaam nabiyaamã yaool n na n pirs zãma wã. Rũndã yaa yol-sog daare, rũndã yaa nimbãan-zoɛɛg daare, yaa yol-sog daare, yolsɩ pʋg-kõpa, yolsɩ kɩɩbse, sõng-y neb ninsã nus sẽn pa tar tɩ poorẽ wã, yãk y yẽmda n sõng kɩɩbsã, pʋg-kõpa, n pirs nebã, n pirs nebã. Rɩta biig n zĩ taoorã n kelgda, a bi-kãseng n zĩ taoorã n kelgda, tɩ limam me mimbar zug n demsde, tɩ biigã kell n yik sɩ n dang zakẽ a n tʋg n tao bala t'a a gãd limam pe raoogã bala n be a lubr n bala kodgame n be a sɩɩmẽ haya n pasg taoor naoore tɩ y pʋg-kõorã yem be ka tɩ b tɩg n taasẽ tɩ b tɩ taas pasga ye wa me pʋg-kõorã yem be ka tɩ b taase tɩ taas yãk tao poorẽ naoorã kɩɩka tɩ kɩɩb sẽn be ka sẽno tɩ b tɩ taas a pʋ pʋɩ fãa woto tɩ limam saa kʋtb n wa wa limam mem t'a b ne zug ne karse la yãado n dore tɩ limam sok n ges maana wãna la biiga yetɩ yaa tʋʋmdã zoe n tʋmame, tʋʋmdã zoe n tʋmame, pʋg-kõore ka kelle saka pʋgẽ ka miskiina neb na sẽn pa taa ye. Tɩ limam yaa cap la yetɩ: قلت أيها الناس wala قلت أيها النحن. Mam yeelame tɩ yaa yãmba ne bɩ mam yeem yaa tõndo lel yẽ n gomdã ya nebã ne yẽ gomd ne kɔ, yẽ pa gomd ne a meng kɔ. Yã wãna yɩ daawa yaa halal ne yãmb, yaa haram ne tõndo, yẽ wã yaa daawa tɩ b yaa sẽn tɩ yaa nin-soabg wa pe raoolo yel-woogame la fo n yet tɩ b yols la, tɩ b yols la miki yẽ pa naagẽ, yẽ na n wa rɩla a rel ne a zak rãmb. Tʋʋmdã pa tõe n tʋm woto tɩ yãk neng wã bo de yã wã n paasde yẽgda wãna a nuun-soab la woto tayb a yoob n soaba, a yoob n soaba mosã al-irtibat al-wasiq bil ulama as-sunna yaa tõkr paame, tõkr sẽn tar pãnga ne sũnna bãngdba bade sẽn yi Wẽnnaam segl sõngo ne yamma la gãglenga la bi-bɩɩg sẽn wat n fasemdẽ yaa Wẽnnaam sẽn na n maana segl sõngo ne sũn moade t'a gada nuga n doglg sũnna zugu sã n pa dɩ ay fo na n yeeba yaa yeebg bal kɔ tuubame la ay pa na n yãk neng kɔ nina sã n tuub yaa a ket n dat tuubg wa aye nina tuubga yaa sẽn yi kɩfl n pʋgẽ n kẽng kɩfl n pʋgẽ sẽn yõgelgẽ kɩflem sẽn yaa yaad be be lame kɩflem sẽn yõgelgme be n organise kɔ fo tɩ wʋm be be n dugd be bal kɔ n bãe tɩ be tɩ fo bãana wãna wa ne sã n tuub yaa Qadiani wã nugẽ Ahmadiya wa bala bãmb yem yaa lislaam wa ne sã n tɩ tuub bãmba nugẽ yaa fo yɩ kɩflem n kẽ kɩflem sẽn organise wa fo ket n na pa wa lislaam pʋgẽ dɛ aye fo ket n data sasd bala tɩ fo tɩg n be be n dugd bal wa yãmb pa yẽnde sula n be be d pa na n pʋd la f sã n tuubm nugẽ bal yaa fo menga mi fo paama yell bala wa bate fo ket n na pa paam dĩin wa fo n beeba mal n dugd bal kɔ Wẽnd sã n wa maan segl sõngo tɩ fo lik n yẽ sũnna fo tɩ Wẽnnaam sõng tõndo tõnd n da bee n wa yaa ay tõnd da pa mi yel baa yen welgdẽ wã tõnd da pa mi yel baa yen welgdẽ yel tõkda tal pãnga ne al-dãmba ne sũnna bãngdba tʋd sõma gom kãngã pʋgẽ dat n yeelame tɩ wãna ahdul ilma anhum yãmb dee bãngrã b nenga reeg bãngrã yaa sũnna bãngdba nengẽ b sẽn bãnga b rãmba ne tẽeg tedga b sẽn bãnga b rãmba ne tʋʋma la b leb n mi b sẽn karme la b leb n tar kaset tɩ b sɩd yaa bãngdba reeg sũnna bãmba nambã nengẽ reeg sũnna bãngre b nengẽ kɔ yãmb pa yẽnde la y leb n maan wãna walistifada minhum la yãmb leb n bao yõodɔ b nengẽ bao yõodɔ b nengẽ bitawjih ne sẽn yẽ ne wala toglgo wal irshad la kãnegde tɩ sũnna bãngdbẽ tɩg n zĩnd ne neb taoode n deeg bãngrã tɩg n zĩnd ne neb taoode n lak gabrame n deeg bãngrã bd bãngd pa yikd n yẽeg wa n paam bãngd reegdem bãngd yaa reegdem dɩk bãngdbã yeel yaa man dahala fi lkutubi wahdahu haraja wahdahu ned wa ned sẽn kẽ bãngrã pʋgẽ yẽ a yembre a yita a yembre wa man kana kitabuhu shaykhu ned nina me gaf sẽn wa n yaa karen-saamba a menemg n yɩɩda a sẽn paam d pa yeta pa na n paam bãngre la a tudgrã na yɩɩda sẽn paam yel bãngrã reegdem tõnd zu-lɛɛsã rũnnã yaa zɩbgo yaa tõnd sẽn yẽegd gaf rãmbã n karemd toore n dat n na n yi n taasa yẽ wã ne zu-leesã wa ned sẽn na n da gaf rãmb bal n tʋg n pag roog yaa n karema lɛb n lɛbla n wa yi mosã n kɩf neba la fa sɩkd neba la ba de'd neba tɩ yɩ nasga menga dẽ la b sõnga t'a yeele la yaool n yetɩ yẽ n mi yeel yãmba yẽ wa yaa yell wa ned sẽn pa tar karen-saamma karen-saam ka be yẽ menga n zĩnd woto bala yẽ gasrãmbã woto bala n karema a yembr kɔ alkutubu sila Salih al-Fawzan a yeelame tɩ gaf rãmbã yaa zab teedo yahtaju ila man yudarribuka a tara tʋlsem ne fo paam ned sẽn na n maan fo formation zug kɔ ned ka paamd bugrã bal n yik n sɩng tãob bal wa fo paam tɩ b tog fo maan to tɩ yaool n yãk neng wa sã n ka dɩ yaa katalta nafsaka wa katalta gayrak yaa kʋs menga la kʋ neba taaba yɩ fo paam ned sẽn na n gad fo nuga n tees fo yẽ yaa Alla mo mosa y sũnna bãngd bõe bad bãmb n loe zug ne bãngde bãmb n tar majalise bãmb n tar karen-biisi baa kareng rũndã rũndã karengã rũndã rũndã ned sã n pelga pʋgẽ pa sũ-kĩ neda sã n yetɩ kareng wa yem tɩ rũndã rũndã ahli sunna wal jamaa bãmb n be en tête gesi école dãmbã gilli madrasa rãmbã madrasa bʋgẽ yõgelg n tar programme t'a karengã yaa sẽn yõgelg n kẽnda tɩ yaa kareng sẽn maneg wʋsg fãa meng tall la b kambã n wa kɩs karengã sõmdem yĩng-kae la b mensã pa sũndame la b tall la b kambã n wa kɩse bala mim tɩ yaa kareng zĩiga ned sã n wa yetɩ pa woto fo pa maan f meng pʋ-peelem kɔ bon tõe tɩ yaa sũ-kĩid kɔ. Tõe n tɩ yaa sũ-kiiri sã n pa yaa yaa vẽeneg wa. Bãmb n loe zug ne bãngre, bãmb n gõe bãngrã, bãmb n pa gõe bãngd gõeem. Yʋngo wĩntoogɔ nebã da paam bãng rĩnga yaa bãmba. Yãmb pa yẽnde tʋʋm bãmba fãa naaga rella wa, tʋʋm bãmba fãa naaga nebã na paam vẽenem. Fo n be zĩig ning fãa be vẽenemã ta fo. Bãngdbã sã n pa tõe n yik n bʋʋg foom f zĩnniga zĩigẽ yaa b tõog n wa ne fo zĩig pʋgẽ mosã sẽn tõe n paam bãngdbã fãa yɩ tɩ wa seg fo be tɩ f paam vẽenem. Fo wat n lebdẽ wã fãa, ay fo leooda ne vẽenem bal kɔ. Yãmb pa yẽnde rellame tɩ n paam tõkre ne sũnna bãngdba n dee bãngda b nengẽ. Karen-biisã paam tõkre ne sũnna bãngdba n karem gaf rãmbã beene n fasem beene yaa wala yik n taas Wẽnnaam dĩinã. La fo menga ra ra gaf rãmbã sẽn meng n bala n dat n na yɩ bãngda dat n na n taase. Sã n na n yɩ woto yɛla wat n pa wʋm taab kɔ, d wat n pa wʋm taaba bade ned sẽn pa mi sã n sĩndi n yõs taabã woogdame wa bɩ pa woogde. Imam al-Qayyim yeelame yaa law sakata man la ya'lamu la qalla al-khilaf. Sẽn da pa me wa sã n da sĩndẽ lame yõs taabã ra woogdẽ la zo-boka basã yẽ me gomda. Bãngdbã gomdame tɩ yẽ me goamda, bãngdbã gom tɩ yẽ me goamda. Yõs taab da n saa yɛ tɩ neb sãn da yirbi n pa yẽnde rũndã nebã sãn da yirbame kɔ yẽ mengã pa leb n mi yaa yɛla teesd kɔ tɩ yaa bãngdbã meng wa ned pa tõe n fasma b yella ye tɩ bãngdbã yõsa taaba. Bãngdbã ne zɩtbã yõs taaba bɩ bãngdbã yõs taaba aye bãngdbã ne zɩtbã yaa yõs taaba sã n pa tɩ bãngdb pa yõs taab wɛ aye ĩmma nasga be be lame tɩ b yeele ĩmma nasg ka be yaa nirig pãng zĩiga, nirig pãng zĩiga sẽn kɩɩsda a to ka be. Sã n yaa nirig pãng zĩiga sẽn kɩɩsda a to ka be wa ned fãa maanda wãna ned fãa gada fasengo alqabdu ba'da ruku ned yɩ ruku n lebg n mobga nug woto yaa sũnna miisã wã pʋgẽ yaa yãmb pa yẽ neb sã n na sẽn mobgde a sã n yɩ ruku n wa lebgd n mobga woto yãmb pa yẽ neb sã n na sẽn sike yaa yõs taab zĩig wa. Ben Baaz a neeme tɩ al-amru fiha sa'a sã n data tɩ f gade sã n data tɩ f sike. Sheikh al-Albani yẽ tɩ fo sã n yɩ ruku n wa lebg n gada bid'atun la ashukku fi dhalik yaa bid'a yẽ pʋsẽ pa maan sik menga yel-kãngã pʋgẽ. Sheikh Abdulaziz Ben Baaz maana risala n tolge tɩ b taas Sheikh al-Albani yẽ pa maan sika bãngrã wɛɛngẽ ye a yaa hadisa mo-kẽengã zaman kãngã pʋgã la yẽ tara bãng wãka tẽ risala wa sã n ta Sheikh al-Albani sayataraja a na n lebgame n yɩ alqawlu bi bid'iyati alqabd ba'da rukua a na n yɩ koe-kãng taame pata Allahu alam. Sheikh Ali ibn Hasan al-Halabi Sheikh al-Albani sẽn wa n gãe pĩgãag zugu sẽn yaa yõor bãaga la a soka tõnd paama kibare tɩ yãmb targame n yi koe-kãngã zugu soka Sheikh al-Albani d paama kibare tɩ yãmb dee tɩ alqabdu ba'da ruku bid'atun wã yãmb targame n yi koɛɛgã zugu la yetɩ ma zilna alayhi wa bihi nalqa Allah azza wa jal. Tõnd pa bak n be a zugu ne rɩme d na n seg Wẽnde b ne sã n da paam n gada dalila gada dalila a sã n gad yaa gada dũni wã fãa naag taame tɩ b pa be ne a pa paka kɔ yẽ me tʋmda ne a dalila. Yãmb pa yẽ masalat alhijaba yãmb pa yẽ bɩ lislaam pɔk luda ne n wamda yaa wajib bɩ yaa bõe bɩ yaa mustahab yẽ yem tɩ yaa mustahab a pa yeta pa be dĩinã pʋgẽ yẽ meng pag pĩndame a kom-pugli pĩndame la a tãdga koɛɛg ne a yaa wajib la a pa yeta ka be tɩ Ben Baaz rãmba Usaymin dãmba hayat kibar ulama bãmba yẽ t'a yaa bõe wajib la yẽ me gada sẽn gada b lebsa taaba n gʋls gaf rãmba wala yẽ sẽn gʋlse arrad almufhim Sheikh Humud bin Abdillahi Tuwayjari Al-Sarim Al-Battar n leb Sheikh Al-Albani masala wa zugu ned fãa leb saato n kɔa la rɩ pa gɩdga b mabiirã bãmb ne taabã tẽngã sʋk ye b mabiirã ket n be be lame Sheikh Al-Albani tʋg n kaaga Sheikh Humud bin Abdillahi Tuwayjari t'a be a majlisẽ wã a sẽn yã Sheikh Al-Albani la sẽn yik n basa a goɛɛl nina sẽn zao wa n gar Sheikh Al-Albani sẽn zĩnige yẽ sẽn zĩig wã la yetɩ Al-Albaniyu alamun ala sunnati wa ta'nu fihi ta'nun fi sunna woto la a yeel sũnna bãngdb la woto sũnna bãngdb la woto masala sãn na be be la b sẽn yõs taaba la b ket n wʋmda taaba. Sheikh Al-Albani Ben Baaz. الشيخ محمد أمين الشنقيطي أبناء غتابة في موسم الحج. إنزي نروى سوق هي جيم ده متعة، المتعة واجب ولا مستحب؟ الشيخ الألباني، الشيخ بن باز وانا دليل دما يتي أيتي مستحب. نقول مستحب لا سوق نجي ألباني بكبي لما تجنيكا تلا ليتي إندي واجب. Mam nengã yaa wajiba la wãna yaa dalil dãmba tɩ b le continue b sõsgã yaasa. Bãngdb la woto, bãngdbã pa yõsd taab dɛ. Yãmb sã wʋm tɩ bãngdbã yõs taab, tɩ sɩd tɩ b ne bãngdbã yaa n yõs taaba. Tõnd neng n ka yaa sɩd tɩ b ne bãngdbã n yõsd taab. A wala sã n pa dɩ bãngdbã yaa b koɛɛsã pa tʋʋl n wẽ taab dɛ, la b ned fãa mi n rɩkra zĩig kɔ. Yãmb pa yẽnde sã n wa wẽ taaba a bɩ ges sõma kɔ. Yãmb yen ges sõma la zu-bʋka mosã sẽn ka karema yaa a na n yɩ wãn n bãng bãngd ne sẽn ka bãngda. Yaa yẽla yella wa bala tõnd sẽn be zãmaan nin pʋgẽ wã yaa fo me sɩlemdã sã n pek bala yaa fo lebga bãng kẽeng soab wa yaa zĩig pʋgẽ ba tɩ b bao goɛɛl n zẽk fõn doose tɩ fo zao n bala n tõe n gom lɛɛrã yembre tɩ nasg ka wa ye tɩ nebã sẽn yaa allahu akbar yãmb na n halkame yãmb la belgd kɔ wãn dalil wa dĩinã yaa wãmb woto bala gom tɩ baa fɩ pa watẽ ya bala n yik n zoe dẽn bãngda ya tɩle tɩ yãmb dɩka a zĩisẽ kɔ dɩk y bãngda a zĩisẽ wã kɔ y sã ya bãngdmã wa yãmb na n dɩk bãngda yaa yãmb na mikame tɩ bãngda ya silsila wa tong la taab bala wa pa tool n yõsd taab wa aye pa tool n yõsd taab ye rel wãnnaam paasa tɩ yaa wãna yoobe tõnd sẽn goma yoobe tayib tõnd sã n na yopoe n soab mosã. الابتعاد عن الحزبيات والجماعات الإسلامية السرية. سلف الصالحة أبليغ من زاغ، أبليغ من زاغ سولا سولا بابو لا زما زما أنتقد الإسلام سنتريل سواني من أبمي سنبالكو نرى باتوين بانك تسامباني رمبي سولا بونكو بلا سولا مبي tɩ rũndã wa sula bãmba sã n ka fo be b soka fo pa tõe n bãng b na kẽndre la fo sã n wa kẽ b soka la b sẽn wilg fo mosã a tõnd ka wa na kẽndrã yaa woto la woto la maanda la fo sã n ka b soka fo pa na wũm baa fo ye d sã n dɩk bilgre jamaatul ikhwan almuslimin n na n paase jamaatu atabligh n na n paase hizbu attahrir n na n paase jamaa sururiya atba Muhammad Surur n na ye n na n leb n tog n paase alkutubiya bãmba fãa yaa bõe y sula tɩ b tar b karen-biisi n tar b bãngdba tɩ fo sã n ka b sullã pʋgẽ bala fo pa tõe n bãng b yella hakɩɩk kɔ bale b legsda taab tʋbẽ kɔ b legsda taaba tʋbẽ kɔ yãmb pa yẽnde la sẽn sãama tõnd sũurã mosã yãmb na n tʋg n yẽ neb sã dat n na n dɩke salafiya wa n maan tẽeme yaa sulle tõnd sẽn gomd salafiya wa neb n dat n dɩk yẽme rũndã tẽeme yaa sulle yãmb pa yẽnde wala yɛne wa yãmb sã n gese salafiyuna fi ljazair Algérie tara asalafiyun tɩ be Algérie tudg nina tõnd sẽn paame tɩ yaa berere la yaa wẽnga lislaangã zak pʋgẽ mosã yaa neb sãnda sẽn dɩk bãmba n na n doglge Wẽnnaam nabiyaam sallam sahab sã nabiyaa soab zuga yaa tudgre bala bãmba na kẽndra la bãmba loɛɛga la bãmba rãmbʋga a pa tar tõkde ne salaf salih yaa yʋʋre bãmb me sẽn dɩk n pid b mense yaa yʋʋr bãmb me sẽn dɩk n pid b mense n tʋmd b tʋʋma n tara b na kẽnda n tara b bãngdba tɩ b yokd n kõtba tɩ b rãmbd b rãmbgɔ n baood b dũni bõn-baoode yãmb pa yẽnde la ned sẽn pa mi mosã b sã n yeel fo tɩ asalafiyun tɩ b sã n tog n tʋm tʋʋm sẽn yaa tʋʋm gẽgdo tʋʋm sẽn pa lebd be la b yetɩ tɩ b yeelame tɩ salafiyun la tɩ salaf la tɩ yaa bãmb la sẽn be ka wa wa pa yembre pa yembre yaa neb sẽn dɩk fũugã n yeelge Ibn Usaymin yeelame yaa nahnu nabra'u ila Allah d pidgda be Wẽnnaam nengẽ n yit zãma kãngã la yetɩ b wẽga tõndo neb rɩk yʋʋra meng n tʋg n bobl n mensã kɔ bad pa b yʋʋra rãmb wa b rɩkame n pid n mense n na n dẽgem lislaangã kɔ yãmb pa yẽnde dẽn kɩt wala neb ninsã mosã bãngd sẽn ka be neb rãmba n yaa wala neb ninsã sẽn yaa wala nin-pukdã rãmba n yaa wala saa nug n tʋm-tʋmdb sãnda tõe n wa rɩka salafisem. N dat n na n maan wãna, n dat n wẽ exemple tɩ ad sẽn be Algérie pa yembd wa. Tõnd n gom salafa ka wa yaa, tõnd yeelame tɩ yaa allama nabiyaamã sahaabse taabi omba bãmb n be Algérie rũndã ye pa yembd wa. Fo maan sugru wa yɛla pa naag taab wa, pa naag taab kɔ yãmb pa ned yaa tudgd kɔa la fãa yaa sẽn dat n maan wãna, yaa sẽn dat n na n negem lislaamda wala bade yʋ-kãngã wa yaa yʋʋr sẽn pʋd n welge tɩ ned wa ned sẽn tar tõkd ne yʋ-kãngã tɩ yaa sẽn tõkd Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sahaabsa a na kẽndre yaa bãngde taasgo, yaa wubri, yaa zogdo, yaa ne kẽndrã malge, yaa nin-bãan-zoɛɛga y yẽ wala Wẽnnaam nabiyaamã dĩinã alayhi salatu wasalam pa bũmb to n kɔ dell yẽ wã n paasd wãna, yẽ wã n paasde tɩ ya yopoe soaba yel l'islam sõmba me zãaga meng ne sula, zãaga meng ne bõe sula pʋgb kɔ la tik bõe nabiyaamã sahabse sallallahu alaihi wasallam. Rel ned sã n yeta yaa salafi, b pa yel t'a yaa sul nede, pa yel tɩ yaa sul ye yelta a tika nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pa ned la a tik n pɔgd wa sahabsa la tik yaa n pɔgd ne taabi omba yaa fasongo la vẽenem nina bãmb sẽn da tare dĩinã pʋgẽ wã ya yẽ la a tʋm kɔ la ka pa ned la a tiki wɛ aye. Tõnd n tog sula ninsã wa fãa yel yaa yãmb sã n na n ges sul pãa tara magdgu wɛ, sul pãa yaa tara taoor wɛ bɩ pa woto sã yetɩ ixwaana yaa Hasan n bãnna be be wɛ bad yẽ la bõe yẽ la fõnda tɛɛda wɛ sã yetɩ sururi yaa Mohamad Surur bee be wɛ bɩ pa woto. B sã n yetɩ kutub yaa Sayid Kutub bee be wɛ yãmb na n tʋg mikame tɩ sẽn pʋd fãa mikame taoor soab la b sã n yetɩ asalafiya bãmba imama yaa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ yʋʋrame wa hadiis rãmb pʋga Wẽnnaam nabiyaa sallam yeela a Fatima yaa nema salafu ana laki rãng taoor sẽn yɩɩd neere ne fo wa Fatima ad yaa maam ba dɩ Wẽnnaam nabiyaamã n dang n maan kaala t'a yaool n na n maan wãna, t'a yaool n na n pɔglg dẽ salaf me d wilgame tɩ yaa sẽn danga fo taoode kaal n pɔgẽ fo yɛ saam dãmbã rog pẽtba yaab rãmbã b bɛɛ b loogame wa zãma wa zãma sẽn bee fãa tara rãng tao dãmb wa bɩ pa tar rãng tao dãmbã tõnd pa zĩ maan tɩ tõnd rãng tao dãmbã sẽn yaa wa da saam dãmbã d yaab rãmba yaa b sẽn dang tõnd taoora la tõnd tɩ rãng tao dãmba wa yẽ la boond tɩ salafa bal wa yẽ la boond tɩ salafa wa. Bon, Al-Qur'an pour me tõnd sã n gese a be belame wa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar as-sabiq was-salif ya maana yang sabiq salif ya maana ya sẽn dang taoore ya sẽn dange taoor yãmb pa yẽnde il wãnda fãa ya bũmb nina sẽn sõmbe tɩ lislaam maan kɔ tɩ lislaamã a segdame n tik Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a pa tikdi sod sẽn welge sul sẽn welge n tog n dung meen n kɔ b sã n dung sul yaa ay yaa ne sulle mosã le pa zabd ne wa fo tika lilla n zabd ne fo mabiisi daa nin bɩ fo wa zabd ne sɩda sulla yĩng kɔ d fo tik nabiyaamã alayhi salatu wasalam ya yẽ wã soaba la yẽgde yẽ me la salf soaliha da'wa wa a yik n yɛsa yel-kãngã zugu vẽelemã yaaka tɩ na n paas tɩ yaa wãna, n na n paas tɩ yaa nii, n na n paas tɩ yaa niig n soaba mosã yeelame tɩ iltizamuna bima dalla alayhi alkitab wassunna wa ajmaa alayhi salafu lumma fi muamalati a'immatina wa hukamina yaa tõnd sẽn na n tabd d mense ne alqur'ana ne nabiyaamã sũnna sẽn tees bũmb nina la tõnd rãng taoor dãmbã sẽn tigim taaba bũmb nina zugu tʋm n taar pʋgẽ ne tõnd dĩinã taoor dãmba la tõnde zamaana taoor dãmba sẽn yaa bʋ-kaoodba tõnd tʋmd n taar neb na n yɩ wãn wãnto lil ahli sunna wal jamaa loɛɛga pʋga nasma wa nuti tõnd wʋmdame la tõnd leb n pɔgdame li wulati umurina ne tõnd taoor dãmba ne tõnd taoor dãmba min gayri masiyatin la pa naag ne wẽn-kɩɩsgɔ pa naag ne wẽn-kɩɩsgɔ maana b sã n wa sag tõnd ne wẽn-kɩɩsgɔ la sam'a wala ta'a d pa na n wʋm d pa na n tũ la b sã n sagl tõndo ne yelle t'a yaa manegde ne tõndo d vɩɩmã pʋga. Wala laasda meng wɛɛngẽ ala sam wa taa, d wʋmdame, d pɔgdame, woto la ahli sunna gãnega. ولا نرى الخروج على الحاكم المسلم مهما كثرت ذنوبه. Tõnd leb n pa ne nob yi n teege dĩn taoor soaba, zãmaan taoor soaba sẽn yaa lislaamã ba tɩ wa mikame t'a a wẽn kɩɩsga yaa wʋsgo. Tõnd na n kɩɩsa lame bũmb ne Wẽnnaam dĩinã sẽn gãlg tɩ d kõ n yaa wʋmba la sak n tũ wã la tõnd kos Wẽnnaam tõnd del la moasã, la tõnd kos Wẽnnaam tõnd del la moasã. Bõe kɩ tɩ yaa woto bala yiiba rogda pʋgẽ sãang sẽn yaa bedre rogda pʋgẽ yõa yẽdgre sẽn yaa yõe sẽn maan wãna b pa rɩ, sẽn pa yũ, sẽn pa yãnde. Imam Ahmad bin Hanbal yãmb yẽ mihnatuhu b sẽn wa n yeele tɩ alqur'an yaa bõn-naalega mamun wakatẽ wã alqawl bi halq alqur'an. Imam Ahmad bin Hanbal yẽ yɛls wala tãnga yetɩ alqur'ana yaa Wẽnnaam goam. Sẽba lame n pãbe t'a wa sobgde la a vʋʋgde pãbdbã pʋgẽ pãbda yembd n yeel yaa mam pãba Imam Ahmad tɩ sã n da la yʋgemd la mam pãbe boto a pa yikde la a sã n sobge a sã n wa neke la yetɩ kõ nem hadiisa ba yaa hadis n pa malge, ba yaa hadis n pa malge tɩ alqur'an yaa bõn-naalega. Tõnd paam n tik rella n yeele tõnd pa rat n yals Wẽnnaam taoor alkiyaoomda tɩ yaa maam la rẽelem ned sẽn yiis koe-kãngẽ bade dĩinã yaa woto, dĩinã yaa vẽenem kɔ dĩinã pʋgẽ gom pa gomde, tʋm pa tʋm tɩ rãng taoor soab ka be be. Imam Ahmad tãdga fas way ne hadis zem tɩ hadisã malgame, hadisã pa malge wala bãngd goam sẽn yɩ sahaab wã tɩ ned n zĩnd ne pʋgẽ yetɩ alqur'an yaa bõn-naalega. Tõnd paam n dũngã poore tɩ mam pa rat n yik Wẽnnaam taoore ne koe-kãngã mam pa tar rãng taoor soabã zugu ye la mam pa rat rɩ a tabenda woto zugu. Rẽ tɩ bãngdbã yeel yaa dĩinã pʋgẽ zug zagengo sã n mikame tɩ dalil be be lame n karemd n yaool n zagem zug sã n beeme reng n karem dalila la yaool n zagem zuga yaa sẽn dat n wilg bala dĩinã pʋgẽ pa tʋm yaar kɔ l'islam pa tʋm yaare, a tʋmda ne dalil. Fo sẽn tʋm tʋʋma ninsã fãa dalil zĩnd imma alquran ayare, imma hadis. Pʋʋsga sẽn pʋʋsda dalil be n bɩ ka be be lame wa aqimu salat zakka wa atu zaka hijimdu walillahi ala nnas hijjul bayt liman istata ilayhi sabila nulere kutiba ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sãn lebg wa nabiyaamã sũnna pʋga buniya al-islam ala hams shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah iqami as-salat ita'i az-zaka sawm ramadan hajju al-bayt. Fo n loe bũmb ne fãa dalil be be lame qur'ana pʋga nabiyaamã sũnna pʋga mao tɩ b sã n gad fo nuga zã fo n tʋm yã wã dalil bɩa bʋ karema dalila zĩiga qur'ana pʋga wala hadis rãmbã pʋga la b ra yɩ fo zã tɩ fo yaa sẽn wẽlgdẽ ba neb la b na n gad yaa tɩ b yaa sẽn wẽesdẽ ya yãmb n tʋm yã wã a dalila bɩa ay tõnd me rogame n mik tɩ karen-saam-dãmbã maanda lame, karen-saam-dãmb maanda lame yaa dĩinã yãmba soke karen-saam-dãmbã dalil la Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ tõe n be be n faood woto bala sokda dalil wa sokda dalil ya yaool n tʋm la kɛ pa wat n maan wãna pa wat n tʋm woto bala wa yam pʋgẽ meng yaa ned yãta yel yaa n soka dalil tɩ bulg t'a yaool n tʋm bõe b sã n yik n dɩk sor yaa n wa tʋg n yã tɩ b ninga bãng n baare yam sã n be be lame fo sã n yɛls n ges pem fo mim tɩ tõe tɩ so-kãngã woto wa a b gɩdga a tũubu fo wẽlgdame kɔ fo wẽlgdame n toeem sore tɩ f yĩng ket n tar laafɩ la ned sẽn pa rat ned sẽn pa mi la a pa mi t'a pa mi yẽ gãngda togd n taam bala yaa n zẽ ko-wee pa n tʋka n yɩk n tĩimde tɩ b sok fo n gese yãmb pa yã bãngã la b yãa lame la yaool n bãng bũmb b sẽn na n sig foo masã b sokda fo me fo pa soke fo fo yẽ dẽn sok dalila yaa la pa yaool n tʋmd pa tõe n tʋmd woto bala wa ay tõnd tʋmda lame tõnd yaa tõnd karen-saamdãmbã yaa tõnd mikb lame tɩ b maanda la woto hal yaab rãmbã la tʋʋm bãmba be yaa dalil mam sok yaa dalil be be lame dalil ka boo loaba wa Imam Ahmad sokda dalil yelle tɩ b maan wãna Mamun maana la wãna. Sajjanahu paga lame prison n maan wãna n sika mimbara zugu. A sẽn da maan khutba wa, Imam Ahmad pa le maan khutba ye, n zĩniga a zakẽ wã. Karen-biisã sẽn da wat n karemda, karen ka be, ned pa zĩnigda taoor n dee bãnge a zĩ woto bala tɩ nebã wa yeel Imam Ahmad yaa tõnd na n yɩɩm yella sẽn ta n zĩig nina wã bade mubtadi'a wa tõogame tɩ b zarb hadisa bãng bɛd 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 bɛda wʋsga fãa sãn na tũu b yõya, sãn na zoeeme tɩ b pʋs n pa bãng b sẽn tʋg n maan n kaalem zĩig nin, sãn na tɩ b kẽesa prison dãmbã pʋgẽ tɩ wa yeel yaa yella sẽn bee ning nina wã mosã tõnd na n yɩɩme d na n teegame sẽn na n ki bɩ ki, sẽn na n põsa b põse. La Imam Ahmad sẽn yaa sũnna imam kãsengã yaa kelga ya la yetɩ addima zɩɩmã daagre, zɩɩmã daagre kõ nebã b hake wa yaa la y kos Wẽnnaam y rella nebã fãa leb n tɩ zĩndi la b kell n maan sugdo to bala n get yella woto bala. Wẽnnaam wa yiisa la yella pʋgẽ ba pa yiisa, Wẽnnaam wa yiisa lame ada mutawakkil billah. Yẽ yɩ sũnna imam kãseng wa sũnna taoor soab sẽn yaa kãsengã tɩ yẽ sẽn wa wa mosã la sũnna leb n paam pãnga t'a lebs Imam Ahmad mimbara zugu la le lebs a karengã zĩige t'a zĩnig karen-dãmba la a kõ sũnna pãng wa yãmb pa yẽnde sũnda na kẽnde la woto. Hajjaj ibn Yusuf Sakafi taoor soab be t'a wẽnem t'a yã wã saab sẽn da pʋʋsda poore yũud dãam n tõe n pʋʋs zafa Dakar nu bɩ ba woto n dʋ mimbar n maan khutba n tõe n sig n yãk ned zugu yẽ n kao Saïd bin Jubair la pa yãk t'a bay awa nugẽ wa b tũuda lame kõ la hake wa yet b yi Imam Ahmad la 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 pa yẽ pa yit wa. هذه السنة nabiyaamã sũnna la woto sora la woto yãmb pa yẽnde il pa sã wa pa bãng sora mosã n yi faood yaad mosã naag faoodbã n faood yaa fo n pa bãng nabiyaamã sũnna ka ye sũnna bãngdb yẽ miime tɩ wã pa nabiyaamã sũnna sol la woto kɔ bala b mii sora kɔ, b mii sora tɩ vẽeneg kɔ del tõnd taba ne rella n leb n maan wãna wala nadhulu fi umuri duniyahum tõnd pa kẽed b dũni wã me yel yaase b dũni yell pʋga tõnd pa kẽed be wa nansahuhum la d maan neb la pʋ-peelem ne sor sẽn malge d maan neb la pʋ-peelem ne sor sẽn malge pʋ-peelmã me yaasa tũuda ne sor sẽn solge sẽn welg n tʋg n yɩɩde fitna wakato dĩn taoor sabab sã n na n maana pʋ-peelem b solgdame n maana pʋ-peelem pʋ-peelmã pa wat mimbar zugu wã fo sã n dat n na n maan dĩn taoor sab pʋ-peelem wala zãmaan taoor sab pʋ-peelem yaa pa mimbar zug la wat ye wa taa n wẽbg karase yaa pʋ-peelem la d dat n na n taa tõnd taoor dãmbã yã pa pʋ-peelem wa ye d ma biigã pa pʋ-peelem ye. Imam Shafi'i yeelame yaa zãag maam ne pʋ-peelem maaneg zãma pʋgẽ pʋ-peelem maaneg zãma pʋgẽ yaa yãnd ningri fo sã n dat n maana pʋ-peelem yaa solgdame n maana pʋ-peelem fo sã n pa tõe n taa neb n be be n tõe n taa taas nin-bãmb dãmba tɩ b taasa sã n tõe n maan la lɛtre n tool tɩ taa tɩ f maan lɛtr tɩ taa fo tõe n paama ned t'a yɩ tõk ne poo tɩ paama n tɩ taas tɩ f tɩg n taasa yẽ wã la pʋ-peelem Wẽnnaam diinã pʋgẽ pʋ-peelem pa wat bala n pãnes ne mimbar zutu tɩ ya pʋ-peelem maanegre yẽ fitna la rata y fitna la pa rat n na yik wãnda fãa ad yaa sũnda ne kẽnede sẽn sõm n bãng kɔ yãmb pa yẽnde bala yɛl bãmba bãngda sẽn wat n ka be la zu-leesã sẽn wat kɔ la zu-leesã sẽn wat kɔ ned fãa lebg n maan wãna n gada karaag bala n tʋ mimbara n goamã sẽn date bɩ pa woto leb n tʋ gã yẽ zakẽ a pa mi t'a maan yelme we sã n wa lebg yelle dĩinã taoor dãmb n na n kẽne tɩ b neooda sa dĩinã taoor dãmb yaa n na n kẽn tɩ neooda sa tɩ mengã kẽng tɩ b gã yẽ zakẽ a pa mi t'a goma yelle la a leb n pa na n taoor dãmbã me bale a pa mi tɩ b tʋmdame wa a pa mi tɩ b tʋmdame b kẽndame yɛla sãnda b kiisda meng tɩ pa ta foo wa bɩ pa woto tɩ fo bɩ sẽn sõm bee n bas kɔ la ya pa wãna wãnda ya pʋgẽ pa mi sora wa fo sã n mi sora yaa fo sõngdame taoor dãmbã mengã na gãan laafɩ wa wɛɛngẽ kɔ yãmb pa yẽnde fo tar taoor dãmb wa sã n wa mik tɩ yaa pʋ-peelem yaa taas bãmb dãmbã wa bãmb tõe n taasame tɩ kẽng taoor wa dẽn wãnda fãa gill yaa na kẽnde tõnd rãng taoor dãmbã sẽn da lob zug ne kɔ d wẽna maan fãa segl sõngo sẽn na n paas masã tɩ yaa wãna way munabazatu ahl albida tõnd rãng taoor dãmbã fugsa bid'a wa n zãag b mense to ka ne bid'a pa tar tõk ne bid'a b le bugsa bid'a wa rãmb zugu. Rẽk tɩ Imam Alqayim a yeelame tɩ wãna tɩ sahat tɩ ahl sunna wã koeese kelmame ala almubtadia fi aqtar al ard tẽngãngã yalmã tɛk fãa gilli b sẽn bee zĩig fãa sũnna maana wãna sũnna goma b yelle n bugs b zugu yetɩ b zãage mubtadia wa bade sũnni bɩda yaa pa lagma taab wa bũmb ne a pʋgto sũn pʋgto yaa la bɩda sũnna pʋgto la bõe bɩda bãmba pa naaga taab wa bɩda sẽn bee zĩni na sũn ka be be sũn sẽn bee zĩni na bɩda pa maan wãna pa zĩnd be yãmb pa yẽnde rẽn kɩ tɩ b sã n wa naag taab zĩiga yaa zu-lɛɛga sã n wa naag taab zĩig bala yaa gʋrg bala yaa goam bala wa yaa tʋʋm bãmba pa tõe n naag tõnd tʋʋmdã pʋgẽ bɩda bade bɩda pa bat ne laafɩ wa sẽn wat ne laafɩ yaa ad yaa sũnna la ka bɩda pa wat ne laafɩ len kɩ tɩ Mufaddal ibn Muhalhal a yeelame tɩ wãna law kana sahibu bid'atin iza jalasta ilayh tɩ sã n da mik lame tɩ bɩda soaba fo sã n zĩnda nengẽ yuhaddisuka bibid'atihi a na n yẽsa ne fo ne a bɩda wa yaa fararta minhu wa hazarta min fo yikd n zoeeme n zãaga la f leb n bugsi a zugu la pa woto la maan wa yuhaddisuka bi ahadis sunna a sã n na n sõs ne fo yaa sũnna sõsga sũnna hadiisi rãmba la a wat ne sũnna bãngdbã koeese la a wat ne tɩ fo yõgemde ne mosã n paam basem yam ne mosã summa yudkhilu alayka bid'atahu yẽ poorẽ mosã t'a tʋma waoogẽ wã mosã n yãk bid'a wa n ning fo mubtadi'a wa tʋʋm la woto d mabiisi mubtadi'a wa b tʋʋm la woto rẽn kɩ tɩ Imam Ahmad yetɩ bid'a soab sã n tuubi bɩ yaoola yʋʋm tõre yʋʋmde tɩ yãmb gɛta woto bala da rɩk y ne mimbar n kõ dɛ da luglgi waazu n wa rɩka n zogolge n dɩk mikro n teesa ned sẽn na n fasem na n tuubi yãmb sã n dɩka n ning mimbara zug t'a wẽne a loɛɛgã n sãɩg yaa yɛl waame wa yãmb le tõe n kolma yã wã la yãmb wen get n yã woto bala t'a kẽn sã n wa yeelge tɩ yãmb ne mosã a yɛla lebga fasɩ bɩ yãmb yaool n kẽesa basã yãmb yaool n kẽesa n sã n pa dɩ zĩig menga yãmb tõe n kõ la mikro n wa rat mikro wã nan dee wa bɩ pa maande maandame wa yãmb dɩk mikro wã n kõ tẽ tɩ ay tɩ masha Allah t'a yella malga mosã t'a ree mikro wa lebg n sigd yãmb zug n bosa n tĩimd yãmb nug tɩ wa pa zemse yãmb la pa zemse yãmb n bao wa yãmb n bao rẽ salfa saliha yaa b yeelame yaa almubtadia kal aqarib bid'a wa rãmb yaa tɩ yaa wa namse yãmb mi nang wa a sã n na maan wãna a sã n gã la sẽn maan wãna la sẽn tẽ sãs ŋalga zuurã fo sã n garga mosã la sẽn maan wãna la sẽn n tão sãn gã yaa see fo n tõka ye la sẽn tão n ba yẽnde mubtadi a wa me ne kẽndra yaa woto bala gã sɩ yaa vɩʋ la b nan ka paame vɩʋ la b nan ka paame mubtadi a n be be n sod n rũndã rũndã vɩʋ la pa paame tɩ yãmb yaa wa t'a gomda sɩd wa a sẽn togsda fãa zemsda ne sũnna yaa vɩʋ la nan pa paame vɩʋ wa sã n wa paam a sã n paam teere sõngo sũn ned sẽn ka yamã a wẽed yeelame tɩ yãmb bãng masã t'a pa sũnna nede vɩʋ la pa paam sã n wa pɔgd n togs sɩda t'a gom sɩda sẽk n ka be bad yaa sã n goma zĩig n beeda b na n fugsame bãngdbã be belame b na n maana wãna b na n bala a goamã fãa gill n yiis n pa malga gilli la sã n wa yaa yãmb mosã n ka karem ba nengẽ ay la a sẽn maan wãna la a sẽn n yiisa n sika waoogã mosã tɩ b ne yãkr beene kɔ bala bɩ pa be gap n wa yaa korg n la be yaa tɩ b tʋm sẽn yãkdẽ n kõt yãmb mosã n ba yẽnde rẽnd ahl sunna wal jamaa b riga b mense n zãag ne bɩda la bɩda wa rãmba sũnna pa naagd ne bɩda ye rẽn kɩ mosã Abu Amr al Awza'i a yeelame tɩ wãna man akhfa alayna bid'atahu lam tahfa alayna ulfatuhu ned wa ned sẽn solg tõnd na bɩda ned wa neda sẽn solg tõnd na bɩda a zĩnd nin-taasa yaa pa na n solg tõnd wa a sẽn milime b rãmbã solgda tõnd la pa na n solg tõnd wa fo sã n yet fo yaa sũnna neda tɩ fo tũud n taasa fãa yelle yaa bag-baoodba yaa tɩ saoodba. Yaa neb sẽn dɩt sũnda beem sã n wa pa yã foo fãa kẽng n yaa zagl ning n ta beebe tɩ yaa sɩ yãmb zĩig bala n sõs yaa yãmb la a belgda yẽ n basa sũnna bɩ bɩda wa soab n basa bɩda wa nebã yiibã yẽ ned a yen basa dẽnda ned a yen basa dẽnda tõe tɩ yẽ n basa dɩlla tɩ loe yẽ sã n kẽng be yẽ basda a dĩinã tɩ loe n naag yẽ wã soab wã tɩ sõsgã sak ne wa sã n pa tɩ sõsg pa na n kẽng taood wa sõsgã pa na n kẽng taoode ned sẽn sõsd yaa wẽnd la y doose tɩ fo yetɩ tawhiida pʋgẽ yõ pa yetɩ d woto ye yeem tɩ Wẽnnaam sõngda loogr poorã zagl yaa sabo zabr pa wa soa tɩ fo kell n sĩnd f noore t'a a gomd yẽnd na n yɩlme tɩ fo zĩ yaa wotone sã n pa tɩ pa na n dok maan wa bala yaa dẽnda fo ko-risda fo tã n tar zoa yaa t'a yaa bag bogda fo karemda la hadis rãmb ninsã wa bagrã zugã bɩ ka hadis bãmba ka karemde sã n ka fo na n dɩka hadis bãmba n degl kɛɛng yaa tɩ yãmb sõsdẽ sã n pa dɩ fo sã n tõk yã wã wala yãmb sẽn pa na n wʋm taaba la. Bon, lele linkiti Abu Amr al-Awza'i yeliya man akhfa alaina bid'atahu lam tahfa alaina ulfatuhu wẽnna maan fãa gilla segl sõngo relle bid'a a ne sunna pa naaga taabe rɩk tõnd rãng tao dãmbã bãmb me la loe zugu ne nabiyaamã sũnna la bugsi bid'a wa zugu bugsa bid'a wa zugu rɩk tɩ yãmb sã n na n ges wala sharh sunna lilimam al-Barbahari sharh sunna lilimam al-Barbahari a karemdbã meng yaa bilgo gese mubtadi'a wa goamã sẽn gomda bala Imam al-Barbahari sẽn wa wakat la nin pʋgẽ a sẽn vɩɩm wakat la nin pʋgẽ wã dawla al-Abbasiya wa a paama wakat kãnga fitna wa wakato mubtadi'a wa sẽn wa n tar pãng wakato Imam al-Barbahari vɩɩma nebã rẽn tɩ a goamã tar yaa kɛgenga wala sharh sunna a tara gom-biis sẽn sɩd yaa gom-biis sẽn yaa kɛgemse rẽn kɩ tɩ sã n pa paama sũnna ned menga sẽn tolg n mi sũnna sõma t'a karem fo sharh sunna sã n yaa fo yen karema kɩfenda neb fo yen sã n yik n yẽeg woto bala pa na n zemse a saar sẽn be be Imam al-Barbahari sẽn wat ne Fudayl ibn Iyad rãmba la zĩng sẽn pa bãmba sẽn gom mubtadi a wa zugu man tabassama ala wajhi al-mubtadi faqad aana ala hadmi al-islam. Fudayl ibn Iyad yeela ned sẽn yõgemda ninga ne bɩda soaba yaa wa ned sẽn sõng ne lislaangã lugre wa pa na n maan wãna wãna seg ned n dat n maana daawa a buusã n kam tarɩɩra la ad ka y baa pɩ ka yõng neng ka na n tõog n tɩ maaname bũmb fãa ne a wakato wakat kãngã mubtadi a wa a ne rũndã mubtadi a wa pa yen wa ye rẽ kẽ mosã sã n yaa bãngda taoor yel pa zĩndi a na n wilga fo fark sẽn be bãmba wakat n wa mubtadi'a a ne tõnd rũndã mubtadi'a wa sẽn yaa to n kɔ bade bãmba mubtadi'a wa yaa ninga ninga tɛka kɩtdame t'a lebg n wa sɩd zugu baa pa gom a pʋʋs fo pa pʋʋsa wa yẽ yaa bũmb sẽn tõe t'a pa gũse n tagse n maan wãna n tɩg n vɩɩse n dat sɩda n lebg n wa sɩda zugu tõnd rũndã bõe tɩ pa na n gom ne yaa a mi tɩ fo ninsaal n yegd n tɩ rɩɩdẽ fo bala mi bala wa fo pa na n belem ned n paam n taase pa belemd ba n bõosd n maan waazu na wa maan yɩla waazu la y leb n gom goam sẽn yaa gom tɩ n sõmse n pir-pirsa t'a sũurã yaa noogo tɩ y paam n tagsgo bõe fãa ne a wakat wa idan rel leme tɩ f paame ned sẽn na n wilg fo gapa menga a na kẽndra kɔa bon rel sẽn na n tʋg n baas tɩ yaa piig mosã yẽ yaa bʋg mosã yẽ me yaa iltizamuna bilkitab wa sunna fi shu'unina wa ahwalina yaa tõnd sẽn na n tabd d mense ne alqur'ana la nabiyaamã sunna tõnd yɛli wa fãa gilli la tõnd alhal rãmbã fãa gilli bad Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga ma kana limuminin wala muminatin إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. نبينا عليه الصلاة والسلام حديث ويمي أي ما تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تدلوا بعد كتاب الله والسنة. من بس مي يام بوين بومينا تيام سانغادا يام بانان تولم من مي مملوغ بورن لي أجي وين غفا يا وين نبينا صلى الله عليه وسلم سنة. أي آيات سي هنوا سين ولا. Sẽn sagende ne lislaam tabende ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sunna la hadisi rãmb sẽn wa a zugu ya zug zoobdem n dat lislaamã a tabende alqur'an zugu la nabiyaamã sunna zugu wa n kɩmsã la tõnd me na n moosã Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tabenddo Wẽnnaam nabiyaamã sunna zugu la ra leb n nidg pãnga ne Wẽnnaam kosgo tɩ Wẽnnaam wa tʋg n baasdo a pʋgẽ kɔ tɩ pa gad bala yella wa d naane Wẽnnaam kosgo d naane Wẽnnaam kosgo bala y miime tɩ maoorã yẽ ya kɛgenga. Nabiyaamã sa sallam kõ kɩbade yati ala nnasi zamanun alqabidu lidini kalqabidu liljamb wakat n na n wa neba tɩ ned sẽn zãada dĩinã yaa wa ned sẽn zãad bu-saalle tʋʋlame la led pa maan sugri d dũnda dĩinã gãdba menga rata sugri bale fo sã n pa tar sugri fo barasda a dĩinã kɔ fo sã n pa tar sugri fo pa tõe n vɩɩm ne nebã bade nebã fãa yĩgrsame nabiyaamã sũnna lebga sũnna masã zabr n be rũndã rũnã ka dũni wã fãa gilli naaga taaba tɩ yaa sũnna la b fãa ninga tãpa yembre sẽn kẽng n zĩnd fãa yaa sũnna yel bala yaa sũnna yel bala bala bɛɛbã fãa lek n neeme tɩ yaa nabiyaamã sũnna sã n yaa yã wã n na n zĩndi tẽn-tẽmsa zamaana zãabo b na n deegame bãmb n na n deega ẽ wala yella wa sã n pa nebã taab n be be tɩ b dĩinã pa namsd neda wa b leela sẽn pa namsd neda bala b toog ka be wa bãmba nengẽ yɛla fãa kalma taaba problème ka rog mik maandame fãa maandame yẽ lislaagã pa gɩdg bũmba fa ye wa a maanda a lislaago la leb n maanda a rog n miki bãnde m sã n tog n yã a biig n baoodẽ t'a yet tɩ b wa tɩ d kuliira sã n kuliira tɩ b yet tɩ b wa tɩ b kɩ kɩɩms roogo b yet tɩ b kɩɩms roogo ẽ tõnd maanda woto tɩ bark be tõnd maanda woto tɩ bark be yãmb pa yẽnde b na maan lislaamã n ket n yas n tab ne kɩɩms roogo ne wã na yɩ dĩinã b pa tõe n kẽng ne zãma n taoor wa bãmba rãmbã taaba mosã bãmba la b get tɩ yaa dĩin dãmba n bõe bãmb la b get tɩ yaa dĩin dãmba bãmba dĩinã yẽ ay problème ka be bãmba dĩinã yẽ problème ka be bade a pa getg lagm n taase pa geld kɩfle n pa yẽnde Wẽnna maan d gũudum ne alhaal bãmba fãa gilli rel fãa na n taaga taaba Wẽnnaam kosg pʋgã tɩ Wẽnnaam maana fãa gilli segl sõngo la kãnengd fãa gilli ne rãng taood dãmbã na kẽndde la rãng taood dãmbã sẽn da be bũmb ning zugu sẽn yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sunna Wẽnna vɩɩmda pʋgɔ a pʋgẽ la Wẽnna wa n tʋg n baasda a pʋgẽ relle yaa wala yẽg piiga la d sẽn maan wãna la d sẽn sõdga yã wã la da'watu as-salaf as-salih rãng taood dãmbã boolgã yẽga yika yel bãmba zugu ya yel bãmba zugu fo sã n paam bãmba n gate wẽn sõngrã loogr poore wɩɩsa sora kɔ wɩɩsa fo bõe sora kɔ bon tõeme tɩ piiga bed maan wãna bed komsã mosã n maan wãna n maana t'a lebg wãna yẽga naase d na maana la yẽga naase tɩ koɛ-koɛ kɔ usul manhaj salafi usul manhaj السلفي أنينم تحقيق العبودية لله عز وجل تحقيق العبودية لله عز وجل يا أنت تنقل توحيد كوا يا أنت تنقل ني توحيد أب لو يزوني يلكانوا أب كون بانغ ني يلكانوا أيب صبا اتباع السنة نبينا عليه الصلاة والسلام سنة بوبو نبينا عليه الصلاة والسلام سنة بوبو أب لو يزغو ني يلكانوا مياسا أناس تابا صبا ملازمة جماعة المسلمين تابندي لهلام بزما تابندي لهلام دا زما نمان وانا نويلغي يلي هلام دا زما وا يوم يا بوين يوم يا يخده في دعوة السلف الصالح تهنان ترمباه ناس صبا مسا مجانبة أهل البدع زوين زاغ بدع ورمبا زوين زاغ بدع ورمبا يموسا لبتون يسلفه yel bãmba b naasã sã n be ne fo yaa salafe bãmba b naasã yeen sã n lʋɩ be fãa fo lebga bɩd a soab bala tã naasa woto wa sẽn sõdg bala piiga d kʋmsame tɩ wa wãna tɩ wa naase tahqiq ubudiyati llahi aza wa jalla ittiba سنة النبي صلى الله عليه وسلم ملازمة جماعة المسلمين مجانبة البدعة نيسا يا سنة لا كتم بدعة بويا يبقى سنة دي. Sunna la welgame n bas lislaambã zãma bɩd'a soaba. Sunna tawhid ka ye bõe sũnd n be ka tawhid sã n ka ya bõe n be ka bũmb pa ket be wa. Sunna tikr ka be pa tik Wẽnnaam nabiyaam n tʋmne tʋmda woto bala bɩ yẽ la usul almanhaji alsalafi rel piiga sã n wa pa tõe n kolemsa gilli n gadgade d maaname tɩ lebg bõe koɛɛ-koɛɛga wala gada naasa tɩ yaa zeng raado tɩ yaa usul almanhaj alsalafi b da'wa me yika yel-kãngã zugu ned lil kota Wẽnnaam sẽn bãng n yeela pʋgẽ Wẽnna kõda fãa gilla yel-sõmde sẽn wa n salg Wẽnna yaafd fãa gilli Wẽnna maanr fãa gilla segl sõngo Wẽnna paasd fãa gilla barka relle tõnd me sõsga na yɛlsa kaane tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n zĩnig zãma wa laafɩ Wẽnna wa n tʋg n baas tʋʋmda ne laafɩ Wẽnna kell n paasd fãa gilla kãnegde Wẽnna paasd fãa gilla barka d zamaana me d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ Wẽnna tʋ kom la tẽn-kom n yɩsd zamaana Wẽnna tak laafɩ wãna Burkina Faso Wẽnna wãna weel-sogɔ Burkina Faso dĩinã me d kota Wẽnnaam Wẽnna kõ dĩinã pãnga Wẽnna kẽng ne dĩinã taoode dĩinã taood dãmba Wẽnna rɩka gũudbã n gʋba Wẽnna rɩka gũudbã n gʋba Wẽnna paas b segl sõngo Wẽnna paas b kãnegde Wẽnna paas b bãngde relle kalad na n yalse. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.